Mustafa E. Sesay, a final year student at the Gambia College. I am the general manager of the garden here. I came here 2 months ago. So that is my identity. Thank you very much, Mr. Sesay. And you, sir? Hi, I am Bubacarr Sanyang, the son of the owner of the garden. Okay. And actually, I came along to meet you guys and the staffs as well, also to talk about some of the difficulties that's apprehending them as well. So I came actually last week to see what's going on in the garden, and I talked with the staff and also with the manager. So what basically they were telling me was they're having a lot of difficulties in terms of marketing and also in terms of security. As you can see, there is no security at all. Once they finish walking along, there is goats and all the kinds of animal coming to the garden to eat the produce or the, yeah, exactly. And then also we appealing to the government or NGOs, philanthropists, also some individual or organizations that can come to our aid to help us, you know, fund the garden if they can help us, you know, work together. 'Cause, you know, it's me and my dad and my brother who is sponsoring this garden. And, you know, it's pretty much, it's about 8 to 9 hectares, and, you know, we alone can't do this. So we are actually looking for donors or organizations who can come to our aid to see if they can help us, you know, partner with us to move the garden forward. Okay, I mean, I know it must be a very, very tedious job to the family. Definitely. Yeah, but I'll come back to you. Mr. Sesay, you've said earlier on that you are the general manager of this place. Can you tell us briefly, how did you come to establish this place? This place was established 1st June 2016 under the management of Manjang, who is a younger brother to the proprietor. The services they are providing here is poultry production, which we already seen there, and bakery also is part of it. We also have the horticultural department, and that is not only our limit. Due to financial constraints, we could not embark on other production, but yet still, we want to introduce livestock production and even beekeeping production. To our own intention, the aim and objective of this particular garden is to fight malnutrition, one, provide employment opportunities to the youths of the environment, and also provide healthy food for the people of the area. We also have the intention of providing healthy meat for the people of the environment. So looking at it, but these are all limited by factors, that is, which is financial factors, which is the major factors that is hindering this place. Looking at it, these are the only staffs I have here, and they are even less than 20 in number. And looking at the size of the garden, it's very, very large. It is about 9 hectares, you understand? And looking at it in agricultural production, for there to be proper output, you need to put the right inputs. So the right input, the labor force is part of it. And the labor force is not there. And this is simply because, not because the proprietor's intention is for this place to be the best when it comes to agricultural production. But due to financial issues, he cannot go further toward employ many more staffs. But I know it is very, very helpful to the people. As my staff rightly said, it is helping them in their livelihood, it is helping them when it comes to the food aspect of it, and it is helping them in all those things. But I can say, the proprietor is the only man who is sponsoring this garden. And it is very, very difficult for a one individual who is having so many family responsibility to be sponsor a 9 hectare production. It will very, very difficult. Looking at it, looking at here, just looking at the size of the garden, you have trees scattered everywhere. By now, here should be a forest. For 3 years operation now, for here should be a forest. But when we come, we have to capitalize. We have to stay here over time. We work through the whole, all days in the week. We work all hours of the day just to make sure that the work that's supposed to be in place is in place, which is very, very, very difficult for I and my staffs. Secondly, another problem we are faced with is the security aspect of it. Looking at it, it is not properly fenced. Sometimes when we go home, we receive alert that we have some, I mean, livestock entering in our garden, and whenever they enter, they do normally make some damage. Sometimes we are even confronted with baboons here. All this is because of what? Financial constraints. Another major concern is the marketing department. Looking at it right now, our lettuce are ripe. And some of them are even about to start, about to what? Pass the stage of marketing. This is simply because we don't have that marketing partner. But I believe, when we talk to the people out there, philanthropists out there, even the government, NGOs, to come in and help this young man who wish well for the people of his community. You see, we always say this, grow what you eat and eat what you grow. And we said agriculture is the backbone of the nation. But do we actually ask ourselves the importance of backbone in the human system? Is very, very important. And a problem is still said to be in existence, even when you know the problems and you do not project any solution. The only way we can see grow what you eat and eat what you grow being implemented is only when what? Individuals embark in agricultural production. This is the only way out that slogan can be achieved, and no other way else. Yeah, that's right. That's absolutely right. And then back to the name of the garden, it is called what? Rural Livelihood Enhancement. So beside the points that you've mentioned, I would also like to ask you, how impactful has this garden been, you know, since its inception to the rural dwellers of this particular place? The importance of this garden is too much. There are multifarious benefits that the people of the society and the surrounding, even as far as Jarra Soma, are benefiting from this garden. Looking at it, we just from the poultry department, if you go to the Kombos, one bird, they sell it 500, 700. But here, because we are dealing with the rural society, and we always know the rural society to be people who are not very, very strong when it comes to financial aspect. So we always make sure whatever produce we have here, we market it to them at a what? At a low price. You understand? But this can only continue if the sponsor is very, very strong. Because most of the time, we will see to it that in a particular season, we will invest 35,000 and the outcome will only be 20,000. And that will not take the production forward. But the people are really benefiting here very, very well. All the women around this area in the morning, just because right now it's in the afternoon, of course, but if it was in the morning, you will see women coming with their, I mean, marketing balls. They will come, they will make all their food shopping here and make sure they go and prepare what? Delicious food. And when they also have programs, most of these occasions here, they normally do all their what? Shopping here. Because bread is available, vegetable materials are available, the poultry department also is available. The community are really, really benefiting, as Chief rightly mentioned. So I am calling on people out there, sponsors out there, to come in and work with us and make sure that the beneficiary that the community are enjoying, it continues. And it can only continue when financial aspect is there, because agriculture is about requirements. You understand? If the requirement is not there, you cannot expect the what? The expected output will not be out at the end of the day. Because looking at the poultry birds, sometimes we even minimize their feed. You understand? I have to complain that these are poultry birds, and with scientific approval, they have specific amount of feed that they should be fed on every day. But due to that financial constraints, they cannot even get that. And that will what? It will cause so many things. Sometimes it even lead to cannibalisms. The poultry birds feeding on each other when light is off. You understand? When they are hungry, sometimes, when the poultry keeper, they normally come and complain, "Buy shoes for me, buy shoes for me," because when they entered, the poultry birds will even decide to attack them. So this is all because of what? Financial aspect is not there. And when the financial aspect is not there, you cannot expect this garden to go forward. Everybody out there can bear me witness. Every agriculturist out there can bear me witness. 15 people cannot facilitate the work of what? 9 hectares farm production. It's not possible nowhere. The technical advisor rightly said it. So we call on sponsors out there to come and work with us and make sure that these are some of the problems that we are facing, and to make sure that it is remedied. If we can also have infrastructure, it will also help a lot. Because looking at it, one way of remedying, I mean, livestock and other wild animals entering into here, if when human beings are around, and you see that there is no particular environment where we can stay and relax. You understand? And most of the agricultural centers, you have the agricultural staff staying within the campus. You understand? But all this is due to what? Financial constraints. We don't have it there. The women even complain about a market sort of, that if they have it here, before people come to buy, they will just cut all their produce, prepare them ready for sale so that when people come, but is not there. That's right. Financial constraints. That's right. These are indeed big problems. And then I would just like to go back to Abubakar. Abubakar, we've heard what the manager said, Mr. Ceesay. He has highlighted a lot of problems. And among them is what is the porous nature of the perimeter. How do you feel about this as part of being the host family, you know, who issued this particular portion of the land, you know, to these youths? You know, what would be your remark as far as that is concerned? Well, for me, actually, is like I said earlier on, is very challenging because, you know, if you look at the male folklore is very particularly incentive because you have about 15 to 20 people working on the 9 hectares of the land, and that's pretty too much. They can't do it at all. But then, you know, for us or anybody else trying to make it work, we definitely have to, you know, get some donors outside who can assist us in, you know, making it better. Pertaining to the security wise, is pretty much challenging again. So I'm just appealing to anybody who can come to our aid. We cannot do this alone. We as a family, you know, so anybody who can come to our aid will definitely be helpful. So I'm just appealing to everyone. Okay. As you can see, actually, in terms of jobs, you know, we're not just doing this for Quinella, we're doing it for everybody else. If Quinella benefit from it, everybody can benefit from it because the poultry wise, then you're having customers outside, like in the Kombos area. So basically, everybody's benefiting from us. So if this garden is benefited, everybody could benefit from it. Okay. You understand? All right. All right. Thank you very much, Boubacar. Well, viewers and listeners, of course, we've heard these two gentlemen, and we've also heard, you know, their complaints and some of the constraints that they are going through here. And they are also appealing to everybody out there, whoever, you know, is willing to support, you know, a support of any nature, I am sure it will be welcome here. And of course, market is also a problem. They are also looking forward to partnering with other institutions who are willing to come and buy their produce. All right. So with that, I thank you all for listening. And then once again, this is Home Digital FM and Membe Kering TV. Gentlemen, thank you very much. Thank you. Membe Kering, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keeriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Meŋ be keeriŋ, yoo, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. N baali ko, niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, Jaliba na dooyaa ɲaa, ntolu bee dahaata. Ali kooma. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Meŋ be keeriŋ, ali ŋa n tiliŋ ɲinnu la. Ɲinnu naata muŋ ne la ka n bee dahandi? Yoo, n baali kooma. Jaliba na dooyaa ɲaa wo ɲaa, n baali ko. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo ɲiŋ ne ɲaama. Niŋ ɲiŋ ne be looriŋ, ntolu bee dahaata. N be tiliŋ na la le, n be ali je kaŋ, n be ali moyi kaŋ. Wo to n ko ntolu bee dahaata le. Yaya Instant Service is the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Wuli Shop number 1, opposite Brikama Police Station. Sa faala mobile moƴƴuɗo, coggu welngu, mobile mo annduɗaa a waɗay mo use haa ronka, hara mo bonaani, ko Bulli Shop yahata. Itel, Tecno, Samsung, e latest Nokia, kala façon mobile mo faalaɗaa, iwgol 500 yehi dow heɓaa mobile keso pul. Ko honɗum habbotoɗen? Yehen Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Haa jooni o haaɗaani ɗon. Si on faalaama flat screen, façon mo faalaɗaa o e inch mo faalaɗaa o, sa hewtii Bulli Shop, a heɓay mo ton e coggu welngu. Men yeeyude receiverje kadi. Araa soodaa bagasuuji receiver. Men yaha men waɗana ma fixe hara a yoɓataa hay. Original charger, original battery, screen protectors, ɗum fow no Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Si on faalaama heɓude ko laaɓi, koolon ɓe e 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Ton heɓoton mobile moƴƴo e coggu welngu. Baadiŋolu, mobile o, a daadiima, a garantiriŋo anduŋ warranty be a la. Niŋ i ye a saŋ, niŋ a tiiɲaata, ka a joosoyi walla i ye a dadee. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo lemu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindaalu ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobileolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobile koteŋolu. Mobile o siifaa wo siifaa, a daadiima, ka bo 500 la doroŋ, i si i fansuŋ mobile o soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m boriŋ nuŋ Bulli Shop number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station o la. N si kacaaɲooyaa noo ɲiŋ telefonoo la le, 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Cee baadiŋolu, n ka ali ko jaakaloo banta le de, sako alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka naa holiday la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko holiday laalu, Mandinari River Lodge, wolu le naata puru ka alu dahandi. Bayiri i ye buŋolu soto ali ye le, buŋolu minnu ye a loŋ ko i be temberiŋ, i daalu be sooneyaariŋ, anduŋ i buŋolu be beteyaariŋ. Bari baadiŋolu, a maŋ daŋ wo la de. Mandinari River Lodge, i ka muru ne fanaŋ, i ka river excursionoo ke ali ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ ali ye luntaŋolu le soto, walla ali dammaalu, ali lafita ka a loŋ n na boloŋolu be ɲaamiŋ, i si i bulandi noo kuluŋo kono le, i ye i yaayi yaayindi, ka taa Denton Bridge, Banjul, ka taa hani fo Ɲoomi. Bari i maŋ naa daŋ wo fanaŋ na de, i ko i ye dulaa soto ali ye jee le, daamiŋ ye a loŋ ko wo lemu kuu dulaa ti, aniŋ i ka a fo miŋ ye beach, anduŋ i la jeelu be seneyaariŋ ne, moo buka i batandi niŋ i bi jee. I ko i la buŋolu mu ɲontaŋolu le ti, i la buŋolu i ye i bee dadaa feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be itolu la jee, babaroolu aniŋ ɲantaŋolu. Walla alitolu minnu ye a loŋ ko ali naata holiday la, lookuŋ 2 loŋ baŋ, lookuŋ 3 loŋ baŋ, kari kiliŋ loŋ baŋ, ɲiŋ ne mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko i si taa noo jee le, i ye seewoo soto, i ye i la holiday enjoy. Bayiri niŋ i naata a jiibee dandaŋo la jee, wo mu ɲontaŋo le ti. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, i ye kulumbaa le soto ali ye jee, kulumbaa miŋ ye a loŋ ko restaurant be wo le kono. Niŋ i dunta wo kuluŋo kono, a ka ke i fee le ko i be baabaa la kulumbaa le kono. Anduŋ i ye domoroo siifaa bee soto ali ye jee le, kabiriŋ n na ɲiŋ African domoroolu, benna kinoolu, domodaalu, aniŋ yaasa sulu mbalahoolu. I ye ɲinnu bee le soto ali ye jee. Baadiŋolu, Black Pearl Restaurant, ɲiŋ be Mandinariŋ River Lodge le kono. Anduŋ i ye a fo ko feŋ wo feŋ niŋ wo le mu ɲee la fannaa ti, i ka a fo minnu ye seafood, kabiriŋ ɲeelu baŋ, sifa sifalu baŋ, ɲankaroolu baŋ, aniŋ deeriŋ deeriŋolu. I ye ɲinnu bee le soto ali ye, anduŋ ɲee siifaa wo siifaa, i ye a bee soto ali ye le. Ɲinnu duŋ i lafita i ye tabiɲaa wo tabiɲaa le, i ka wo le ke, niŋ i lafita i ye a tabi, niŋ i lafita i ye a jani, niŋ i lafita i ye a tabi dinka, i ka a bee le ke ali ye. Walla baadiŋolu, n ka ali ko jaakaloo banta de, alitolu Gambiyankoolu aniŋ Gambiyankoolu teeroolu, minnu ye a loŋ ko ali ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ jari ka taa ɲiŋ hotel daa koleŋ baalu to, bayiri Mandinariŋ River Lodge, itolu be nakiriŋ Mandinariŋ na boloŋo faŋo le bala, i ka tara i la buŋ kono le, i ɲaa be baajiyo la. Walla n ka muŋ ne batu, niŋ i lafita booking na doroŋ, ali ŋa feeroo ke, ŋa Abdou kumandi, +220 7426521, walla 220 3219363, walla 7426521, walla 3219363, walla ali si email noo le, mandinaring@hotmail.co.uk. Baadiŋolu, Mandinariŋ River Lodge aniŋ Black Pearl Restaurant, ɲinnu le naata ka n dahandi laadulaa la fannaa la, aniŋ domoroo, aniŋ baaneehoo, walla ali ŋa m boriŋ nuŋ jee. Global Properties, the only name that matters in real estate, is excited to bring you five new developments to cater to your property needs. In Tujereng, we offer you 131 plots in a vibrant community, easily accessible via the coastal highway, minutes away from the heart of Senegambia, to build your dream home on a 25 by 20 meter plot. In Sanyang, one of the fastest rising property values in the Gambia, close to the Atlantic Ocean, a place of tranquility, ideal for a perfect spot to invest in your future. In Bakoteh, a place called Paradise Homes, developed by Swami India International, provides you with a peaceful and pollution-free environment with a community park, a football field, internal paved roads and street lights with ample parking and plantation at the heart of urban Gambia. In Brikama, at Bojang Kunda, we offer you 72 15 by 20 square meter plots located just 100 meters from the Brikama Highway with paved road, electricity and water, and of course, our newest estate, Paradise View in Salaji, a paradise within a gated community with ample parking and a peaceful environment at close proximity to the coastal highway. With ample options to choose from, along with flexible payment plans, Global Properties is clearly the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Bulli Shop number 1, opposite Brikama Police Station. Sa faala mobile moƴƴuɗo, coggu welngu, mobile mo annduɗaa waɗay mo use haa ronka, hara mo bonaani, ko Bulli Shop yahata. Itel, Tecno, Samsung, e latest Nokias, kala façon mobile mo faalaɗaa, iwgol 500 yehi dow heɓa mobile keso pul. Ko honɗum habbotoɗen? Yehen Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Haa jooni o haaɗaani ɗon. Si on faalaama flat screen, façon mo faalaɗaa o e inch mo faalaɗaa o, sa hewtii Bulli Shop, a heɓay mo ton e coggu welngu. Men yeeyude receiverje kadi. Ara sooda bagasuuji receiver. Men yaha men waɗana ma fixe hara yoɓataa hay. Original charger, original battery, screen protectors, ɗum fow no Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Si on faalaama heɓude ko laaɓi, koolon ɓe e 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Ton heɓoton mo. Baadiŋolu, m baadiŋ lamoyilaalu, aniŋ m baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa kabiriŋ Gambia fo Gambia ye banta la. Ŋa ali muumee la bee kontoŋ, ŋa ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, baadiŋolu, n si ali bisimilaayi koteŋ n na programoo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama, anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, n be continuer la doroŋ ka a bankee wo ɲaama. Bari janniŋ n be duŋ na n na bankeelu to, baadiŋolu, n be lafi la programoo dati la niŋ bisimillahi rahmani rahim le la. Wo le mu Ala toobaa senuŋo ti ɲiŋ kamma la, feŋ wo feŋ niŋ i ye a tara kuu kendoolu loŋ ŋaniyolu to, niŋ i ye a foloo niŋ Mansa Tallaa tooma, seetaanoo maaruufoo ka bori wo dulaa la le. Ɲiŋ ne ye a saabu waatoolu bee la n ka a dati wo la. Bari fanaŋ, m bee ŋa a loŋ ne ko ate le mu m maariyo ti. Ate le m bee dadaa, dadaari feŋo bee. A naata kuu ke ntolu ye duŋ, a maŋ miŋ ke dadaari feŋ toomaalu bee. Kaatu ko ntolu kono, a ye kiilaa Muhammad, neemoo aniŋ kiisoo be a ye, a tomboŋ ntolu le kono, ka a kumandi a teeri la. A maŋ daŋ wo la, a naata muruŋ ka a ke annabiyomoo ti. A maŋ daŋ wo la, a ye a ke annabiyomoolu kuntonkoo ti aniŋ i labandulaa. Bari a maŋ daŋ wo la, a naata a fisiyandi dadaari feŋo bee ti. Feŋ wo feŋ niŋ a dadaata, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo aniŋ kiisoo be a ye, ate le fisiyaata wo feŋolu bee ti. Wo kiilaa joŋ ɲiimaa, a bota ntolu hadamadiŋolu le kono. Walla ntolu hadamadiŋolu ɲanta le waatoolu bee la ka Ala subhanahu wa taala tentu, ka a jayi aniŋ ka a warandi. Hani a tara a danta wo dammaa le la, sako a maŋ naa daŋ wo dammaa la, Ala subhanahu wa taala ye neema jamaa le ke ntolu ye, miŋ ye a loŋ ko a ɲanta n hakkiloolu bulandi la le waatoolu bee la ka a tentu, ka a jayi. Niŋ n bota wo to, baadiŋolu, n se duwaa n na saabantee fureelu ye. Bari ɲiŋ temboo to n se miŋ ke i ye noo, wo le mu duwaa ti. Bari n na kuntiibaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ ne fo ntolu ye ko feŋ te ntolu bulu miŋ tambita duwaa ti. Anduŋ wo duwaa, niŋ ŋa a ke, a ka futa n na saabantee fureelu la le, i be daa wo daa. Walla n se duwaa fo Ala subhanahu wa taala se i laajaŋo sooneyaa. Doolu faalu loŋ, doolu baalu, doolu mamoolu, doolu binkoolu, doolu kotoolu, doolu doolu, doolu la musoolu, doolu keelu. Ka foloo n na kuntiibaa faŋo ma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayibe kendoolu, aniŋ misilime saabantee furee toomaalu. Fo Ala subhanahu wa taala se yamfa n ma ka neemoo aniŋ kafaroo ke, ka buruŋ ka i dundi koridaa miŋ be buuɲaariŋ arijana kono, Firdaws. Niŋ n bota wo to, n be Ala subhanahu wa taala daani la fo ɲiŋ programoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a dati bii fanaŋ, miŋ be keriŋ, fo a se n tanka neŋo la masiiboo la, bari a se n mantaabeŋ neŋo la kayiroo la. Ɲiŋ kamma la, a be keriŋ ɲaamiŋ, ŋa a banke wo ɲaama. Ka kandoo ɲini a bulu, ate doroŋ ne mu mansoo ti, mansoo miŋ ye a loŋ ko a ka a la hadamadiŋolu kerekere tomboŋ, a ye i kanda. Anduŋ Ala subhanahu wa taala, niŋ ate ye i kanda, Ibiliisa buka i filindi noo, aniŋ a la katakuwolu bee. Niŋ Ibiliisa korita be i filindi la, baadiŋolu, walla ite maarii de, garantiyo be i ye le ko jinoolu seetaanoo te i filindi noo la. Hadamadiŋo seetaanoo te i filindi noo la. Suluu saajiimaalu wonteŋ, saayisaayoolu aniŋ kalabanteelu aniŋ moo koteŋolu. Kiliŋ te jee miŋ ye a loŋ ko i se i filindi noo. Walla nte niŋ atolu muumee bee, atolu jiibeerilaalu aniŋ lamoyirilaalu, n be daa wo daa, aniŋ minnu bi naa jiibee la koteŋ, walla minnu bi naa lamoyi la saama. N be duwaa la fo Ala subhanahu wa taala se n bee bula a la kanta joŋolu kono. Ɲiŋ kamma la bii fanaŋ de, ɲiŋ ɲaawalaa de miŋ be keriŋ, ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le la, fo n se a kumfaanoo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin, ka mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Baadiŋolu, bii ɲiŋ ne mu n na farida kuwolu ti programoo kono. Saayiŋ n te feŋ wo feŋ ke la fo ka atolu muumee la bisimilaahi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keriŋ. Miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Kaatu ko ŋa a dati juuna le de, n be a fo kaŋ wo le ɲaama. Anduŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, a ye n samba naŋ ne fo bii n be a fo kaŋ wo ɲaama, walla n be Ala daani la fo a se n kanda, i se a je ko ŋa a fo noo wo ɲaama. Kaatu ko niŋ a keta, a ɲanta loŋ na le. Niŋ a betemaa keta, a ɲanta loŋ na le. Niŋ a jawumaa keta, a ɲanta loŋ na le. Loŋo ka muŋ ne saabu? A ka walaadaa le dii hadamadiŋolu la. Niŋ betemaa loŋ, hadamadiŋolu ye a loŋ, a si hadamadiŋolu suusuu ka wo kuu betoolu ke, walla ka bula wo kuu betoolu kono. Niŋ jawumaa loŋ duŋ, a si hadamadiŋo tonkoŋ ka a kalee, a kana wo siifaalu ke, a kana futa wo siifaalu. Wo le ye a saabu, ka ali hakkiloo bulandi bii programoo fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko Yaye Instant Services walla Yaye Money Transfer, wolu le buloo be a koto. Itolu niŋ i lafita bank accountolu yele la, i lafita kodoo kii la naŋ Gambia walla duniyaa daa wo daa, i lafita a loŋ na le kodoo be alhaala jumaa le to faliŋo la fannaa la. Ali la appolu, kabiriŋ mobile appolu, i be ali ye OIS le, i be muluŋ fanaŋ, i be ali ye Android. Ali si i koki, ali ye i jindi. Ɲiŋ kamma la kodoo boyi kumpoo to. Ɲoo nene ye baŋ. Walla m be tentu la, m be jayi la. Aniŋ Bulli Shop number 1 aniŋ number 2, minnu ye a loŋ ko i fele i ɲaa be tindiŋ Brikama Police Station la, puru ali la mobileolu aniŋ ali la channelolu. Baadiŋolu, ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ, Pa Modou Bojang. Bii fanaŋ nte le be siiriŋ ali ye miŋ be keeriŋ Kunna, miŋ be keeriŋ TV online, aniŋ Suu Radio, Home Digital FM 99.9, Brikama saatee kono. Bii duŋ, ɲininkaaroo doroŋ ne be m bulu ɲiŋ programoo to bii. M be kuwo doolu jiibee la, bari n na ɲininkaaroolu mu miŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, Janneh Commission lafita wolu le ɲininkaa la. Bari ɲininkaaroo te ke noo la tanoo ti. Ŋa feeroolu ke le puru n si futa i la, bari ɲinnu ka futa i la, a ka koleyaa waatoo doolu. Bari ŋa ɲiŋ loŋ ne ko Janneh Commission ye a la ripootoo baŋ ne. Yoo, sooma arijumoo, wo waatoo le ye a banke ko i be i la ripootoo dii la bankoo peresidaŋo la. Komiŋ investigationolu miŋ bee keta niŋ a banta, i ka ripootoo cika le i ye a dii bankoo peresidaŋo la. Anduŋ i ka coodiroolu ke jee, muŋ ne ɲanta ke la. I si a je ko ɲiŋ siifaalu kana ke, ɲiŋ doolu kana ke, moolu si walaa daalu taa noo, wo lemu commissioŋo nafaa ti. So bii, m be wo le jiibee la, n na ɲininkaaroo be ke la miŋ ti, wo lemu ɲiŋ ti ko, ntolu Gambiya diŋolu lafita a loŋ na le. Ntolu lafita a loŋ na le, Yaya Jammeh la feŋolu miŋ siisita, miŋ ye a loŋ ko a ye Gambiya la kodoo le taa, ka wo feŋolu taa ka i saŋ aniŋ ka i ke kuu doolu ti. Tuma la miŋ na ŋa Yaya Jammeh maŋ a muta, bari ŋa a bayi le a fintita bankoo kaŋ, ŋa mansakundaa taa. Walla niŋ Yaya la feŋolu siisita, daliila le ye a saabu Yaya la feŋolu siisita, kaatu ko muŋ ne ye a saabu a la feŋolu siisita, wo lemu ɲiŋ ti ko n na kodoo a ye wo le suuɲaa ka wo feŋolu saŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa Janneh Commission bula, puru a ye kisikisiroolu ke wo kodoolu suuɲaata ɲaadii le, wolu kodoolu kalabanteyaata noo ɲaadii le, aniŋ i ye muŋ ne le seyi la, kodoolu minnu ye a loŋ ko i kodimaalu maŋ finti fo i ye feŋolu le saŋ, wo feŋolu be bankoo kaŋ. Semboo naata dii Janneh Commission na puru i si wo feŋolu taa i ye i waafi. Walla niŋ wo feŋolu be waafi la, Gambiyankoolu ɲanta a loŋ na le feŋ jelu le waafita, i waafita jelu le la, kodoo jelu le sotota, aniŋ kodoo dunta muŋ to le. Niŋ wo maŋ ke, Gambiyankoolu be miŋ ke la, wo lemu m be President Barrow kumandi la le koteŋ, a ye commission doo londi, miŋ be Janneh Commission fanaŋ kisikisi la. Bayiri in Gambia, we are good at commissions. M bi naa la jee le, m be jee jiibee la, jee be kummaayaa la. Bari foloo foloo, kibaaroolu sotota jaŋ minnu ye a loŋ ko a bota naŋ State House, Gambia la bumbaa to. Ɲiŋ temboo to, m bee ŋa a loŋ ne waati tambita, i ye lawyer Numukunda Ousainou Darboe, i ye a bondi vice president yaa la le, anduŋ i ye a bondi mansakundaa kono le, a maŋ tara mansakundaa kono. N naata a loŋ fanaŋ ko Lamin Dibba, i ye ate fanaŋ bondi mansakundaa kono le, ministayaa te a bulu, tuma la miŋ na ate lemu senoo minista ti. Bari n naata a loŋ ne fanaŋ ko Amadou Sanneh, i ye wo fanaŋ na palaasoo taa a bulu le, ate le marata safaaroo la aniŋ taaroolu dookuwo la aniŋ kuu koteŋolu. So, bayiri wo palaasoolu te tuu noo la jee, Kabiriŋ i ye wolu bondi, Isatou Touray, wo le be nuŋ jaata kendeyaa bundaa to. I naata Doctor Isatou Touray bondi wo jaata kendeyaa bundaa to, ka a samba vice presidentyaa la ka see Ousainou Darboe noo to. Yoo, Isatou Touray la palaasoo miŋ ye a loŋ ko wo le keta jaata kendeyaa minista ti, i naata wo tu a bulu fo waati dantaŋ puru a ye tara jee korosi kaŋ, a ye a tara a be a la vice presidentyaa la. Yoo, Minister of Trade, miŋ keta Amadou Sanneh ti, kabiriŋ i ye ate bondi, ate noo to, i naata moo doo le fanaŋ ke wo to, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye le Lamin Jobe. Ɲiŋ Lamin Jobe, i ye a fo ko Sancaba Suley Jobunkoo loŋ. So, Isatou Touray noo to, Doctor Isatou Touray, bankoo la marali kaŋo miŋ keta constitutiono ti, a ye semboo miŋ dii peresidaŋo la, peresidaŋo ye wo semboo le taamandi kunuŋ ka ministalu tomboŋ, ka i kalindi ministalu minnu ye a loŋ ko wo le mu Doctor Lamin Samateh ti, miŋ ye a loŋ ko wo le naata jaata kendeyaa bundaa to. Doctor Lamin Samateh, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate le mu Banjul lopitaan baa la keebaa ti. A be wo dookuwo le la fo waatoo miŋ ye a loŋ ko i naata i ye ministayaa dii a la. Yoo, niŋ i naata a jiibee, Amie Fabureh, i ye a fo ko a meeta dookuwo la agriculture, anduŋ a ye londoolu soto a kuwo to. Ɲiŋ temboo to, i ye ate le seyindi Lamin Dibba noo to, ka ke senelaalu la minista ti. Bayiri ɲiŋ ne fanaŋ be ke la siiɲaa foloo ti kabiriŋ Gambia wuluuta, puru musoo ye wo bundaa mara, miŋ ye a loŋ ko wo le mu senoo bundaa ti. Yoo, kine, a munta ɲiŋ minista saboolu, m be ɲinnu le la kuwo jiibee la. Bankoo la semboo, bankoo la taarilaŋ, a la constitutiono, wo le ye semboo dii peresidaŋo la a ye moolu taa, moolu miŋ diyaata a ye cabinet. A ye moolu bayi, moolu miŋ diyaata a ye cabinet. Anduŋ wo bankoo la constitutiono niŋ moolu miŋ kacaata, i ye ɲiŋ ne tandi ko constitutiono maŋ dokoo laa peresidaŋo kaŋ, ka a fo a ye ko niŋ i ye moo bayi, i ɲanta a fo la le daliiloolu miŋ ye a saabu i ye a bayi. Anduŋ fanaŋ, a maŋ daliila laa peresidaŋo kaŋ, ka a fo a ye ko niŋ i be moo taa la, i ɲanta a fo la n ɲe le daliiloo miŋ ye a saabu i ye a taa. Bari a ye miŋ laa a kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko a ye semboo miŋ dii a la, wo constitutiono kono, niŋ peresidaŋo be moolu taa la, a ka wo le tomboŋ. Yoo, saayiŋ, niŋ n naata ŋa ɲiŋ minista saboolu jiibee, misaali fee, ŋa foloo Doctor Isatou Touray la, ate le mu vice presidento ti. Doctor Isatou Touray le be nuŋ trade ministry, a be nuŋ trade minister ti, a bota trade ministeryaa la, a keta health minister ti. A naata bo jaata kendeyaa ministeryaa la, saayiŋ ate le mu vice presidento ti. Ŋa miŋ fo lawyer Ousainou Darboe la kuwo to kabiriŋ i ye a ke vice presidento ti, m be wo kuma kiliŋo le fo la Isatou la kuwo to kabiriŋ i ye a ke vice presidento ti. Wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia niŋ i ye vice presidentyaa jiibee, a semboo warata baake kaatu ko ite le ka naki peresidaŋo bala. Bari Gambia la vice presidentyaa be ko le jamaa na peresidaŋyaa. A be ko wo le ɲaama. Niŋ peresidaŋo bi jaŋ, ite ka ke watchmanoo ti Banjul, niŋ a bi jaŋ. Niŋ peresidaŋo bi jaŋ, moo buka ite moyi. Bari niŋ peresidaŋo te jaŋ, i si ke watchmanoo ti Banjul. Ɲiŋ ne ye a saabu kabiriŋ i ye Ousainou Darboe ke vice presidaŋo ti, UDP nkoolu be a celebrate kaŋ, n ko no, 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 no. Vice presidentyaa ali maŋ ɲaŋ na wo celebrate la, wo mu watchmanyaa le ti. Niŋ peresidaŋo bi taa, a ye Banjul karafee la. Niŋ ite fanaŋ be finti la, masimmaalu ye bula i nooma, i ko vice presidaŋo le ka naa. Bari vice president i ka i sitindi dulaa kiliŋ ne to. Yoo, bari niŋ n naata a jiibee, m be ɲiŋ bee scrutinise la kiliŋ kiliŋ. Isatou Touray, n si a fo Birikamankoo loŋ, a be Birikama le. Anduŋ nte Binki le mu. Saayiŋ de, waatoo siita. Waatoo siita puru ka a je ko ka mansakundaa advice, muŋ ne ye Gambiyankoolu nafaa. Anduŋ waatoo siita fanaŋ, ka a je ko vice presidentwo ɲanta miŋ ke la, puru Isatou Touray ye wo ke. Anduŋ n jikita le ko Isatou Touray maŋ miŋ ke noo trade, a maŋ miŋ ke noo health, a bi taa wo le ke la vice presidentyaa la. Cabinet, i ko ŋa a politicize. Bari nte ŋa a miira cabinet maŋ ɲaŋ na politicize la, because bankoo la major policies ka bo naŋ cabinet le, ka jii député buŋo to. Walla cabinet maŋ ɲaŋ na politicize la, cabinet ɲanta ke la miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko neutral people, presidentwo ye tara jee, especially in this transition. Cabinet ɲanta miŋ ke la, moo-wo-moo ye i la cabinet aniŋ i la line ministry ka i taamandi ko Gambia suulata a la ɲaamiŋ. Walla n be Isatou Touray tentu la, n be a jayi la, n be duwaa la a ye, fo Ala subhanahu wa taala a si a meendi noo a la ɲiŋ vice president siiraŋ kaŋ. Ousainou Darboe maŋ miŋ ke noo jee moolu la miiroo to, bankoo la nafaa to, fo Isatou Touray si wo ke noo jee. Aluta continua. Niŋ wo bota jee, Ami Fabure, n maŋ feŋ baa loŋ ate la kuwo to. Bari i ye a tandi n na musoo loŋ, musoo miŋ ye a loŋ ko a stricta le, musoo miŋ ye a loŋ ko a principleta le, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye lookaŋ kuŋo le soto, a ka bula miŋ nooma, ka a je ko kuwolu ye taama i ɲaama. Bari niŋ i naata a jiibee hani bii, agriculture, a maŋ tara taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Tiliŋ wo tiliŋ, senelaalu le be kumboo kaŋ. Ka senelaalu maakoyi, a maŋ tara ke kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Bayiri Yaya le ye senoo faa ɲiŋ bankoo kaŋ. A ye fondinkee jamaa ke moo hamentaŋolu ti. Baadiŋolu, miŋ be keeriŋ de, n ka wo le fo de. Yaya ye fondinkee sembemaa ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye n ke moo hamentaŋolu ti. N bee ka muŋ ne ke? N ka n na kunkoolu tu jee, n ka n na faroolu tu jee, n ka n na tandakoolu tu jee, n ka n na baaradoolu tu jee, n ka taa dookuwo ke Yaya Jammeh over the years. Ɲiŋ ne fondinkeelu fayoo faa. Wo le ye a tinna biriŋ ŋa ɲiŋ youth movementoo niŋ ɲiŋ fans cluboolu je, n ko, oh my God, i ka naa le koteŋ. Fondinkeelu fayoo be faa la le. I fayoo be faa la le de. Youth movement ka wo le ke, sako niŋ i be presidentwo koto, sako niŋ i be executive koto. A ka wo le ke. A ka wo le ke. So, ŋa a loŋ, n jikita ko moyi baŋ, Lamin Dibba la waatoo kono, agriculture maŋ feŋ ke de. Luŋ sotota jaŋ ŋa Lamin Dibba kumandi de, n ko a ye tooɲaa fo moolu ye de. Niŋ presidentwo le ka ke obstacle ti, walla mansakundaa le ka ke obstacle ti, wo le mu ɲiŋ ti ko bantambiloo ti. N ko Lamin Dibba, i ɲanta finti la le ye wo fo moolu ye. Niŋ wo nteŋ, ministry wo ministry, presidentwo fanaŋ boloota wo to le de. Ali n lamoyi niŋ hakkiloo la, ali kana n lamoyi niŋ jusoo la. Presidentwo, a boloota wo to le de. Lamin Dibba le be agriculture. Agriculture. Senoo faata ɲiŋ bankoo kaŋ. Senelaalu ye muŋ ne soto ɲiŋ faliŋo kono? Nootoolu keta, senelaalu kumboota, senelaalu kumboota, fo i maŋ a loŋ i ka kumboo ɲaamiŋ. Lamin Dibba be balandiŋ as Minister of Agriculture. A ye muŋ ne ke? Ali ŋa tooɲaa fo niŋ Ala ye diyaa. Lamin Dibba, a ye muŋ ne ke? Tooɲaa, moo doolu ye n kumandi luŋ miŋ na ŋa ɲiŋ programoo fo, i ko n ye ko, i ye a loŋ Lamin Dibba ɲolu, niŋ i lafita kuu be kuu te ke la, i ka i kalee le. N ko niŋ i ka i kalee, i ɲanta finti la naŋ ne ntolu miŋ ŋa i bula wo dookuwo la. I ye a fo n ye ko, n be ɲiŋ dookuwo la de, alitolu senelaalu. Niŋ i ye a je m maŋ ali la tiyoolu saŋ noo, niŋ i ye a je jambandoo maŋ futa ali la on time, niŋ i ye a je ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, walla ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keeriŋ, i ye a fo ntolu ye, ntolu ŋa a fahamoo ɲaama. Bari niŋ i be deyiriŋ, presidentwo maŋ feŋ explain. Lamin Dibba maŋ feŋ explain. Agriculture is dying. Then n te presidentoo coodi la de. N be Lamin Dibba le coodi la. Then, n be muŋ ne fo la, n be a fo la Lamin Dibba la bondoo is correct, is in line with good policies, because a maŋ tara deliver kaŋ agriculture. Nte be senelaalu le jaŋ, wolu le mu ɲiŋ bankoo fuwaaroolu ti. N te sonna ɲiŋ na, n te ke la teŋ, n te ke la teŋ. Dookuwo le be n bulu, n ɲanta ka miŋ ke. Wo dookuwo wo le be n bulu. Wo dookuwo wo le be n bulu. Anduŋ ali ŋa tooɲaa fo de. N be keebaa doo interview kaŋ, miŋ keta Keebaa Famara Daabo ti, Sukuta, kene kuwo la. Wolu be i la wo kenoo sonka kaŋ sanji jelu, jelu, jelu. A ko tuma doo bi jee niŋ faliŋo keta, n na kene kuwo be bo la ɲoo to, a taata Lamin Dibba yaa, waatoo Lamin Dibba loŋ Local Government and Land. Bari Lamin Dibba ye miŋ fo a ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, alitolu la problemoo siyaata, ɲiŋ ministry faŋo la problemoo siyaata, niŋ nte ŋa a loŋ nuŋ, n te ɲiŋ dookuwo taa la. Wo duŋ fanaŋ ko Lamin Dibba ye le ko jii. It's better Lamin ye focus on UDP politics. Bari in government, a maŋ tara deliver kaŋ. N bee le ɲaa be a la. Fo niŋ a naata miŋ be keeriŋ jaŋ. Niŋ a naata miŋ be keeriŋ jaŋ, a ye sii jaŋ, a ko n ye ko, Pa Modou, n deliverta le, walla ŋa a kata le ka deliver, bari i ka n siŋo le saba. Ahaa, with evidence, n be laa la le. Bari ŋa miŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, senelaalu bataata le de. Niŋ nte ŋa dookuulaa taa, ŋa a ke dulaa to, dookuwo maŋ beteyaa, jalayiroo bi naa nte yaa le de. Bari ɲiŋ miŋ ye dookuwo ke, a la dookuwo maŋ beteyaa, wo le ɲanta jalayiroo bee soto la, because ate le be dookuwo la, nte ŋa a bula a la le doroŋ. Anduŋ nte ŋa a tandi le ko nte maŋ a loŋ. Anduŋ hani bii ŋa a muta wo le ɲaama ko n maŋ a loŋ. So let's call a spade a spade. So, Ami Fabure le seyitaanoo to. Agriculture, ndeysaan. Ministry maŋ ɲaŋ na tara la ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ na kodoo be siyaa la senoo bundaa ti. Because ɲiŋ bankoo, 70% o bee mu senelaa le ti. Walla 80%. A bee mu senelaa le ti. Bari muŋ ne ka ke? Miŋ ɲanta ke la wo le mu ɲiŋ ti ko agriculture ye finti, a ye individual farmers maakoyi. Walla farming ye muru, ali a jiibee rek, niŋ a denta kuwo la. Community farming, state farming, niŋ a denta kuwo la, a buka manankuŋ noo. M bee ka a fo le mansa taa loŋ, jumaa le ka a topatoo? M bee ka a fo le m bee le taa mu, bari m bee taa, jumaa le ka a topatoo? Bari saayiŋ agriculture ɲanta strategy miŋ ke la bankoo kaŋ, niŋ i lafita ntolu ŋa n faŋolu noo. Fondinkeelu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne minnu ye a loŋ ko wolu already i be wuloo kono le i be a kata kaŋ. I ɲanta wo fondinkeelu le jiibee la, i ye kenoolu dii i la, i ye sembentuyaa kodoo to, masiŋolu to, londoolu to, ka a je ko senoo yiriwaa noo ɲiŋ bankoo to. Bari i ka ɲiŋ agronomistoolu miŋ kii, saŋ wo saŋ i be i kii la, i bi taa India karaŋo, i bi taa Holland karaŋo, i bi taa Angleterre karaŋo. Angleterre, i ka taa muŋ ne karaŋ wo to agriculture? Kenoo miŋ be ntolu bulu jaŋ, senelaa miŋ be ntolu bulu, wolu te Angleterre. Angleterre, only 45% of the population, wolu le mu farmers. Wolu le mu farmers. It will not be more than 10. Productolu bee ka naa ka bo naŋ banta. So, ŋa a miira Ami Fabure, the honorable minister, ɲiŋ ne ɲanta ke la i la jiibeeri bundaalu ti. Tayita miniŋ miniŋo la. Agriculture centre be daa wo daa, i ye muruŋ muruŋ. I niŋ senelaalu ye kacaa. Ali niŋ senelaalu buka kacaa. Ali niŋ senelaalu ka ke kacaa ti waati jumaa le, wo le mu niŋ ali naata campaign la, ali loota platformolu kaŋ. Ali niŋ senelaalu ka kacaa, ali taa saateelu to, ali ye moolu la kunkoolu jiibee, ali ye empower, ali ye connect, so that we can have empowerment. Lamin Jobe, Trade Minister, m maŋ ate le fanaŋ loŋ baake. Bari State House ye miŋ fo ate la kuwo to de, a kuwo jaakaloo warata le de. Anduŋ ntolu be sobiriŋ ɲiŋ na, anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko Gambia mansakundaa kono, dookuulaa jurumoolu le bi jee minnu ye a loŋ ko fake certificateolu le be i bulu. Fake. Ali ye a loŋ ne, you know, Nigerianoo doolu bi jee, i si certificate-o dade, niŋ i ye a je i te a niŋ originaloo bondi la ɲoo to. You go to America, you go even Europe, right now, ɲiŋ online courses fuuriŋolu, i ka sii i la buŋ kono, i ko ite be online courses la, i ka a joo, i ka certificate-o send i ye naŋ through the email. Bari i ye miŋ fo n ye ko Lamin Jobe wuluuta 1968 le. But 1981, a ye dookuwo start Mansakunda. 68 niŋ 1981 teema, sanji 13 dammaa le bi jee. Anduŋ, Gambia duŋ, n si a fo saayiŋ ne moolu ka karaŋ, dindiŋolu ka taa karaŋ buŋo to juuna, dindiŋolu ka karaŋo baŋ juuna, i ka dookuwo dati juuna. Bari Lamin Jobe be sanji 51. Wo waatoo la, keekanaŋ baalu le ka taa karaŋ buŋo to, i ka keekanaŋ baalu je le sanji 21 i be primary 1. Ɲiŋ ne be keriŋ. So, n lafita le, janniŋ State House be a fo la SIS ye ko, journalistolu minnu ye a loŋ ko i bi naa President Barrow la activity to jee, ali ɲanta i kisikisi la, ali ye i screen. Nte ŋa a miira ali ɲanta wo minister le screen na de, Lamin Jobe de. Fo atelu le mistake-o ke, bari ali maŋ muruŋ ka naa ka wo mistake-o rectify ntolu ye. This is why the director of press, Amie Bojang, this one, ɲiŋ mu mistake le ti. Gambia jaŋ, sanji 14 kooma. Jumaa le be dookuwo ke la ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 13, ite ye tara Mansakunda dookuwo la? Hani n be ɲiŋ waatoo miŋ to, moolu la tariyaa ɲaa wo ɲaa doo, moolu la tariyaa karaŋo la, i ka taa karaŋ buŋo to juuna, i ka karaŋo baŋ juuna, dindiŋ dindiŋ i si a je ko a ye masters le soto. Bari sanji 13, wo ka i tara primary school le. Wo ka i tara primary school le. So, ali ye i jiibee kendeke. N maŋ a fo Lamin Jobe ye wo le fo, bari a la CV maŋ tembe. Anduŋ, ɲiŋ bee ɲanta koyi la ntolu la, ntolu Gambia diŋolu ɲanta le ka ɲiŋ loŋ. N bota Mansakunda le bulu, Mansakunda miŋ ye a loŋ ko ntelu buka feŋ loŋ i la kuwo to. Feŋo bee be maaboriŋ. A jiibee ɲiŋ moo faalu miŋ bee keta, kuwolu miŋ bee keta. Kuwolu miŋ bee keta. So, niŋ ɲiŋ Mansakunda kutoo naata, kuwolu ɲanta le ka laŋ kenema. Kuwolu niŋ i dibita, soboo le ka ke. Niŋ soboo keta waatoo miŋ na, ŋunuŋunoo le ka ke. Saayiŋ duŋ Gambia la ŋunuŋunoo buka ke ŋunuŋunoo ti miŋ ka ke ŋunuŋunoo ti, bari a ka ke ŋunuŋunoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka taa kafoo kono a ka wuuri. Kaatu ko we say never again. We want transparent government. Ali ka moolu miŋ taa, fake siyaata baake. Tanzania, Tanzania, kabiriŋ John Magufuli naata, almost miŋ siyaata moo keme niŋ feŋ ti, miŋ ye a loŋ ko false certificate le be i bulu, i be dookuwo la Tanzanian Mansakunda for so long. Bari biriŋ Magufuli naata, the civil sector, walla n si a fo civil servants, the civil service, a ye wo le tenkeyaa, a ye a jiijaa. Moolu ye a fo i ye makaamoolu miŋ soto kayitoo bala, aniŋ i le ka dookuwolu miŋ ke, i ye wolu tenkeyaa, i ye investigation o ke, i ye a je ko moo keme niŋ feŋ bi jee le minnu ye a loŋ ko doolu wandi certificate le be i bulu. I too mu Abdou Jobe le ti. I taata dookuu ɲinoo la, i ye Sayin Siise la certificate le taa, i ka i kumandi Sayin Siise la. Gambia be faariŋ wo le la. Na Mansakunda doolu de, maybe they are way up to directors. I ka miŋ fo a be i bulu, wo te i bulu. Ali ŋa tooɲaa fo. So, biriŋ Magufuli ye wo discover, a ye muŋ ne fo? A ko minnu ye a loŋ ko false certificate olu be ali bulu, ali resign, janniŋ n be ali arrest la. Moo jamaa resign ta de, kaatu arrest wo le bi jee. So, ntolu la jaŋ, muŋ ne ye a tinna n te wo ke la? Muŋ ne ye a tinna n te wo ke la? Because 13 years for Lamin Jobe, n maŋ a fo Lamin Jobe mu wo le ti, ali n lamoyi kuu. Bari n ko la 13 years ka dookuwo ke jaŋ, anduŋ i ye masters le soto. Wo te ke noo la. A te ke noo la. Walla ite dunta karambuŋo to le, waatoo i be sanji 1. I dunta karambuŋo to. Hani i dunta karambuŋo to sanji 1. So, wo bi jee le. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu wo dulaa ti, bari anyway, n be duwaa la i bee ye, because bankoo la minister loŋ, niŋ i ke kuwo ye wo loŋ, i be dookuwolu meŋ fanaŋ na ye wo noo, i ye a ke a ɲaama, wo le mu n na duwaa le ti, walla m be duwaa la i fanfaŋ. Baadiŋolu, niŋ i naata a jiibee, Ami Fabure, Lamin Dibba, ŋa a la kumoo fo le. Niŋ i ye a je n ko agriculture maŋ taama hani saayiŋ, OJ le be nuŋ jee, muŋ ne taamata jee? I ko OJ loŋ agriculture minister ti, kabiriŋ Jawara la waatoo la. Bari OJ naata agric minister le, feŋ maŋ taama jee, fo ŋa allegations of corruption miŋ moyi leveled against that ministry. Miŋ ye a loŋ ko a bi taa kaŋ court, m maŋ a loŋ a keta ɲaadii le saayiŋ. Ŋa wo allegation le moyi. Bari Ba Tambadou miŋ ye a loŋ ko ate le marata luwaa bundaa la jaŋ, a ye miŋ fo n ye wo le mu ɲiŋ ti ko, OJ la investigation o walla the investigation involving OJ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i be kisikisiroo miŋ na, OJ daa be miŋ kono, ko saayiŋ i ye a dii poliisoolu la le agriculture. Walla niŋ i ye a je kisikisiroo be ke la, feŋ ne keta. Niŋ kuu maŋ ke, kisikisiroo buka ke. Bari ntolu te a fo la noo who is guilty or not, who is doing this or what. Bari ɲiŋ ne keta. Bari hani bii m maŋ kuma moyi jee foloo. So, senelaalu, waatoo siita le, ali ka naa deyi. Ali la ministry, ali ka naa deyi. Gambia koosuloo mu senoo le ti. N na peresidaŋolu bee naata ke senelaalu diŋo ti. Walla n ɲanta senoo horoma la le. Baadiŋolu, niŋ m bota wo to directly, m bi taa la Janneh Commission. Nte loo la jee baake faŋ, in that Janneh Commission. Nte loo la jee baake. Bari, m be moolu laamayandi la kiliŋ ne la, moo jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i be n kumandi kaŋ ɲiŋ waatoo kono. I ko moo doo le kumandiroo ke radio stationoo doo to Gambia jaŋ. Ko Pa Modou Bojang ye i foɲo ka Yaya Jammeh neŋ. Pa Modou Bojang ye i foɲo ka Yaya Jammeh la kumoo fo, kaatu Yaya Jammeh niŋ a baadiŋolu loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko niŋ Pa Modou maŋ i deyi, a be Pa Modou neŋo muta la le, Pa Modou be i deyi la le. Alamaa Ala ye i deemaa kiilaa horomoo to. Pa Modou, bari nte laata Ala le la. Anduŋ ŋa miŋ moyi kabiriŋ n wuluuta misilimeyaa kono, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala niŋ tooɲaa moo le mu. Walla niŋ i buka n neenee, Ala niŋ tooɲaa moo le mu. Bari m be a fo la wo moolu ye kiliŋ teŋ de, ko itolu mu moo kalantaŋolu le ti, minnu ye a loŋ ko i maŋ kala soto. Niŋ i ka moo kalantaŋolu ɲini, je, moo si haaɲi ɲiŋ bankoo kaŋ ka a kaŋ wulindi ko ntolu mu Yaya Jammeh baadiŋolu le ti, ali maŋ ɲaŋ na a la kumoo fo la. Ite maarii miŋ faŋo ye wo kumandiroo ke rajoo to, i maŋ ite muta ye i sindi dulaa kiliŋ. Walla demokarasii le diyaata, ɲiŋ fanaŋ mu Yaya ye walaa daa le ti, ko ate be ɲaamiŋ, ntolu te wo ɲaama. Anduŋ Gambia will never go back to that anymore. Je, ite mu Yaya baadiŋo ti, i be Pa Modou deyindi la. Muŋ ne ye a tinna i maŋ Yaya buloo muta, walla i maŋ a daa muta, kabiriŋ a be order dii la puru i ye Jibril Sey faa, Wandi baadiŋo? I maŋ Yaya Jammeh neŋo muta, kabiriŋ a be order dii la puru i ye Usman Koro Ceesay faa? Bari i maŋ a neŋo muta fanaŋ de, kabiriŋ i ye order dii puru a ye Faafaɲaŋ faa, a ye Dot Fall faa. I la dimbaayaalu, i tuloo be kumboo kaŋo la, i te kutuŋ kaŋ noo. I ko i ka rajoo kuwolu, i ko i ka Gambiyankoolu le silandi, because nte buka sila, wo le ye a tinna n ka a fo moolu ye ko, it's good, ali ye a fo n ye. Bari, Pa Modou, ntolu silata i la kuwo la le, sila i faŋo la kuwo la. Sila i faŋo la kuwo la. Moo wo moo i ka miŋ ke, wo le mu i kantarlaŋo ti. Moo wo moo i keebaaroo, wo le mu i la kantarlaŋo ti. Walla ali ŋa n na keebaaroolu jiibee, ali ŋa n keeɲaalu jiibee. Moo kuntaŋolu loŋ ɲiŋ ti, ko Jammeh be kuntaŋyaariŋ ɲaamiŋ. Kaatu Jammeh ka ɲiŋ ne ke. "I will bury you 6 feet deep." Kuma baa, a nene ye jumaa le bury 6 feet deep? Niŋ ŋa a muta, moo te a je la 700 billion years. Bii ate le. Anduŋ a muta waatoo maŋ jamfa, sibiroo le be naa teema. Bayiri kibaari kutoolu le bota. N be wolu firiŋ na moolu ye le kiliŋ, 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 kiliŋ. Bari ko Yaya Jammeh ye n na kodoo miŋ suuɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye a samba. A siyaata dollar kodoo billion 1 ti le. Dollar kodoo billion 1, ali ye a loŋ wo mu Gambia kodoo jaŋ le ti. Sako wo waatoo la, wo be ke la Gambia kodoo billion 46 walla billion 47. Wo te ntolu faŋo bulu, n na mansakundaa. Tubaaboolu ye ntolu promise billion 1 dammaa le la, n be ɲoo faa kaŋ, billion faŋo maŋ futa foloo. Sako Yaya niŋ n na 45 billion, 47 billion, a niŋ wo le bota ɲiŋ bankoo kaŋ, wo le kafuŋ kafuŋ ɲoo la over the years. N bi naa n be a bee bondi la, a niŋ moo kuruŋolu miŋ denta ka wolu bondi. Ɲiŋ ne ye a saabu n na ɲininkaaroo naata Janneh Commission. Yaya ye ɲiŋ kodoo miŋ bee samba, a ye a siphon ne, a ye a samba le. Bari saayiŋ Janneh Commission, i ko i la recommendation o banta, nte recommendation o ɲiŋ, n te a preempt la. I already got some tips, bari n te a preempt la. Wo le mu ɲiŋ ti n te diyaamu la a kuwo la. Bari saayiŋ, Janneh Commission ko, through Ba Tambadou, miŋ ye a loŋ ko wo le mu n na justice minister ti, what is justice? Wo le mu kontiboo ti. Justice. Tiliŋo, n dammaalu teema. Ba Tambadou loŋ wo ti. Niŋ n dammaalu dunta ɲoo la, justice loŋ. Niŋ luwaalu dunta ɲoo kono, justice loŋ. Niŋ i boyita n kaŋ walla n boyita i kaŋ, justice loŋ. Ɲiŋ noŋ bankoo la sinkiri kiliŋo ti, Ba Tambadou le i la president, i la ɲaatonkoo ti, minister. Ŋa a kumandi le puru ka a ɲininkaa ɲiŋ kuwolu la. A maŋ telefonoo taa. I know a maŋ a je because minister le ka busy le perhaps. Bari ŋa a text le fanaŋ puru a ye kuma fo n ye ɲiŋ kuwo to, a maŋ jaabi. A si ke a la telefonoo fanaŋ be faariŋ ne. Bari ŋa a loŋ ne ko wo le mu a la number ti, because n nene niŋ a communicate ta wo number la le, a maŋ mee baake faŋ. Bari tuma la miŋ na a maŋ jaabi, n si naa rajoo to ŋa a ɲininkaa. Bari Ba Tambadou ye ɲiŋ ne fo bankoo moolu ye ko, Janneh Commission, ali ye kodoo miŋ dundi jee, a bi taa wuli 50 aniŋ feŋ, million 50 aniŋ feŋ, over 50 million. Ali ye kodoo miŋ dundi commission la dépense o to. Wo kono, hoteloolu bi jee le, commissionaalu la joolu bi jee, dookuulaalu la joolu bi jee, aniŋ dulaa koteŋolu to, commission miŋ ye a loŋ ko a taata fo sanji 2. Wo commission miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, ntolu naata le ŋa a tara Yaya Jammeh 45 billion bondi na jaŋ, a niŋ a taata. 45. A ye bankoo bankrupt wo le la. N naata muruŋ kodindiŋo miŋ be n bulu, 50 million, or over 50 million, ŋa wo dii commissionaalu la. N ko i ko puru i ye Yaya Jammeh la kalabanteyaalu kisikisi, kaatu ko a niŋ moolu le be dookuwolu la, i ye wolu fanaŋ kisikisi. I ye wolu fanaŋ kisikisi. I si a je ko Yaya ye n na feŋolu miŋ suuɲaa ko biriŋ ate naata, a ye Jawara mansakundaa ministaalu, a ye i samba Aligali Commission, i ye ate fanaŋ samba Janneh Commission. Bari Aligali Commission, ntolu maŋ a la finding loŋ, i ye koridaalu miŋ taa moolu bulu ŋa wolu loŋ ne. Bari i ye waafi minnu la, kodoo jelu le tuta jee, n maŋ wolu loŋ. Yaya Jammeh labanta muŋ ne la, ka wo koridaa doolu taa, ka a dii a baadiŋolu la, ka a dii a la supportaalu la, ka moo koteŋolu sindi dulaa doolu to, ka koridaa doolu taa, ka a ke APRC la bureau ti dinkiraalu to, fo n maŋ wo bee seedeyaa jaŋ. Miŋ be keriŋ ka a saata wo le ɲaama. Ŋa a bee seedeyaa le. Ŋa a bee le seedeyaa, kiliŋ te jee n maŋ miŋ seedeyaa. So, niŋ wo kuwo be keriŋ, i ko i ye wo le dundi. So, i naata a fo n ye ko, Janneh Commission ye fiiroolu ke le de, Yaya Jammeh la feŋo doolu. Wo le keta Yaya Jammeh la motoolu ti, Yaya Jammeh la tractoolu, aniŋ Yaya Jammeh la beeyaŋo doolu, baadiŋolu. Bari, Ba Tambadou la fooroo to dipiteelu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, tract 100, Tarakiti 38, i ye wo le waafi. N na penoo de, ali m maakoyi penoo to. Tarakiti 100, i ye wo penoo fele. Tarakiti 100, 138 tractors. 138 tractors. Tarakiti 100, tarakiti 38, i ye wo le waafi. 138 tractors. Motoolu, 450. Saayiŋ ŋa ɲiŋ calculationoo jiibee rek. Tarakitoo jaŋ, niŋ tarakitoo taata fo a daa sooneyaata Gambia jaŋ, hani tarakiti kotoo, wo ka taa le fo half a million, 500 000, 500 000, 500 000. Tarakiti kotoo. Tarakitoo duŋ kutamaa buka saŋ noo. Bayiri i bi taa miliyoŋo i santo la le. Bari i naata miŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko wo 138 tractors, aniŋ 450 vehicles, ko i ye over 65,000 ne soto wo to. Yoo, ɲiŋ fendiŋolu minnu fanaŋ waafita, wolu naata laa wo kaŋ, wolu keta, a ye a ke 77 million ti. Saayiŋ niŋ i ye over 50,000 and 70, so n si a fo 20,000 ne recoverta out of n na billion n ka miŋ fo. So, niŋ i naata wolu jiibee, misaali fee, tarakiti 100, tarakiti 38. Saayiŋ ŋa i waafi doroŋ, ali ŋa i wanteeri. Ali ŋa i wanteeri. So n be i wanteeri la jelu le la, n ko 200,000. Saayiŋ tarakitoolu n be i waafi la wolu la 200,000. Tarakitoolu. So niŋ ŋa tarakitoo waafi 200,000 la, so i ye naa, wo mu jelu le ti, ali m maakoyi, atolu miŋ ye mathematics noo. Ali ali la calculatorolu taa, because n be daamiŋ nte kay, atolu miŋ ye mathematics noo. Tarakiti 138 multiply by 200,000, wo mu jelu le ti? N ka m batu le mathematician foloo miŋ be a ke la n na screenoo to, ŋa wo jiibee. Haa. Miŋ be a ke la n na screenoo. 138 tractors multiply by, okay, m batu n faŋ ŋa multiply n na jaŋ. Bayiri calculator fele n na ɲaatiliŋo la teŋ. N ɲaatiliŋo la teŋ. Bii n be ɲiŋ multiply la de, because n lafita le Janneh Commission ye n jaabi, walla ntolu faŋ be Poor People's Commission londi la le, daamiŋ ye a loŋ ko ntolu fanaŋ be itolu kisikisi la. So this is the Poor People's Commission, Suu Radio miŋ be keeriŋ. So ŋa a jiibee, 138 tractors multiply by 200,000. Wo mu jelu le ti? 27,000, sorry, wo mu jelu le ti? 27,600,000. Okay. 27 million, wo le 27,600,000, 600,000, 600,000. Saayiŋ, Jammeh la ɲiŋ motoolu. Bari ŋa a loŋ ne ko Jammeh moto saŋo diyaata le, Jammeh mu car phobia le ti. Motoo le diyaata a ye. Bari Jammeh, a ka taa tubaaboolu tara i la factory le kono, a ko i lafita ɲiŋ moto siifaa la, ali a dadaa n ye. Anduŋ, a be pareeriŋ nuŋ baake celebrationoo la, because i ka a jikindi miŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia be bee kaŋ ne. So a ye moto jamaa le saŋ de. Bari, niŋ i naata a jiibee bii, moto jamaa be bori kaŋ siloolu kaŋ, Jammeh la motoolu la a ye minnu saŋ. Bari we will get there. Yoo, niŋ i naata wo motoolu jiibee, let's say Lexus 2016, wo mu latest car le ti from the factory. Niŋ i be wo waafi la, nothing less than 1 million dollars, 1 million Lexus. Ŋa Jammeh la Hummerlu je le. Niŋ i be Hummerlu fanaŋ waafi la, nothing less than a million dollars. Moo bee buka Hummer saŋ noo hani America, Hummer. Yoo, niŋ i naata a jiibee koteŋ, Jammeh Lamborghinilu soto le, the Lambos. Minnu ye a loŋ ko ɲiŋ motoolu miŋ ka bundaa wooro soto. Niŋ i be seeriŋ kooma, i ka a munta ko i be turokoo le kono, i ye a loŋ ko wolu fanaŋ je a bulu le. So, wolu fanaŋ be wo to. Ok, bari hani bii, ŋa ɲina ɲiŋ motoolu la 1 million ɲiŋ kuwolu, ŋa i waafi doroŋ 200,000. Ŋa wo fanaŋ ke 200,000 ti, saayiŋ ŋa Yaya Jammeh la feŋolu bee ke 200,000 ti. You understand? So niŋ n naata ɲiŋ doo ŋa 27,600,000. So niŋ ŋa Yaya Jammeh la ɲiŋ motoolu bee ke wuli 200 ti, n baadiŋo, wo jiibee 450 multiply by 200,000. Wo ye 90 million ne dii i la. So 90 million. Okay, wo ye 90 million ne dii i la, 90 million. ST ko di million. Wo ye 90 million ne dii i la. So, anduŋ ŋa ɲiŋ bee ke 200,000 ne ti de. Because n maŋ lafi ŋa mee jaŋ, n lafita le ŋa i wanteeri doroŋ ŋa taa n na haajoo la. So 200,000, 200,000, wanteeri. So biriŋ ŋa a wanteeri wo ɲaama, ntolu fuwaaroolu, ntolu senelaalu, n na commissionoo to, ŋa miŋ soto wo le mu ɲiŋ ti ko tractoolu, minnu ye a loŋ ko wo mu tractoolu dammaa le ti. Bari daboolu miŋ be ɲiŋ tractoolu bala, wolu fanaŋ waafita i faŋolu ye le. Bari saayiŋ ŋa wo daboolu, ŋa wolu ke doroŋ 50,000 ti. So daba jelu le bi jee, niŋ ko tractor 138. So n baadiŋ, ŋa daba 138 calculate by 50,000. Huh? So 50,000, wo taata kaaɲaŋ jelu le fee? 6 million 500. N baadiŋo, wo ke jaŋ 6,500,000. Miliyoŋ 6, wuli 500. Wo taata kaaɲaŋ wo le fee. So saayiŋ, wo le mu daboolu ti. Ninsoolu duŋ, ŋa a fo ninsoo 1,000, 1,000. Because wanteeroo loŋ 1,000, 1,000. Okay, hani n maŋ ninsoolu calculate, ŋa daŋ ɲiŋ motoo niŋ fenkoo to. So, niŋ i ye wo jiibee, saayiŋ n baadiŋ, ŋa naa ŋa a bee total ŋa a jiibee, 27,000, wo le mu 27 million 600. 27,600,000. So, plus, wo le mu miliyoŋ 27, wuli 600, niŋ i ye wo laa miliyoŋ 90 kaŋ, 90 million. 90 million. Wo ye jelu le dii i la? 117 million. Wo le mu miliyoŋ 100, miliyoŋ 17. I ye wo laa a kaŋ. Okay? So, saayiŋ, ɲiŋ doo miŋ mu daboolu ti, plus 6 million, saayiŋ muŋ ne dii i la? 117 million, niŋ i ye 6 million laa a kaŋ, a ye 100 and, plus, n baadiŋo, ŋa wo fanaŋ calculate de, n maŋ beteyaa de, plus 6 million 500, sorry, 6 million 500,000. Haa. So, niŋ ŋa a bee fo doroŋ, n si a fo ko, ɲinnu ye, ŋa a muta doroŋ 120 million dalasi. 120 million. So, itolu ye jelu le fo jee ko 77 million? So, saayiŋ, 120 niŋ i ye 77 bondi wo to. 7 ye wo bondi ɲiŋ doo kono, i ye 6 le soto jaŋ, i ye 1 laandi jaŋ, 8 ye wo bondi 12 kono, i ye 4 le soto jaŋ. So we want to know the remaining 46 million ɲiŋ, wo dunta muntoo le, n lafita a loŋ na le, Janneh Commission, because this is the poor people's commission. So baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kuwo bee ti. But the worst thing of the commission, wo le mu ɲiŋ ti ko, I have the evidence in front of me. I ko ɲiŋ feŋolu miŋ bee waafi, cash, i lafita wo le la, wo le mu kodoo joroosimaa, kodoo, cash. Janneh Commission through Ba Tambadou ye miŋ fo ntolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko over 65 million i ye wo le generate. Bari ntolu fuwaaroolu ye miŋ calculate, wo le mu ɲiŋ ti ko over 120 million. The difference keta jelu le ti? 46 million. So, n lafita le ka a loŋ ɲiŋ 46 million o. Anduŋ, evidence fele jaŋ, doo fele miŋ ye a loŋ ko ŋa a la receipt soto, ate ye tractor saŋ 590,000 ne la, a ye tractor saŋ wo le la. Bari n te i maarii too fo la de. I ye a loŋ ntelu ŋa a wanteeri le, bari Janneh Commission maŋ a wanteeri de. Janneh Commission ye a waafi miŋ na, i ye a waafi ɲiiɲaa miŋ na, receipt fele, anduŋ ɲiŋ maarii ye a joo waatoo miŋ na, wo le mu on the 27th of June 2018 ne ɲiŋ ye sandiroo ke. On the 27th June, no, wo luŋ ne ye a ke jee. So on the 27th June 2018, wo luŋ ne mu effective date. So niŋ i naata a jiibee, 590,000, and miŋ ye a jaakaloo warandi, the Commission of Inquiries faŋo maŋ bank account o soto. There is no bank account. I la bank account o le, none. Kaatu ko ŋa miŋ je jaŋ, they issued, i ye cekoo le dii. Bari wo cekoo i ye a dii commission la dookuulaa doo le la, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Fatou Dramé. Fatou Dramé, commission staff. Je, Yaya Jammeh la feŋolu niŋ wolu santa. Bankoolu be siyaariŋ jaŋ ɲaamiŋ. Moolu minnu ye a saŋ, i ɲanta le i ye risitoolu dii i la, i ye taa banki i ye kodoo joo. I ye a fo i ye ko, ok, n sonta le, ite be a saŋ na ɲiŋ ne la, n sonta wo le la. Taa banki i ye a joo jee, i ye risitoo samba ntolu ye naa ŋa tarakitoo dii i la. Yoo, bari daboo duŋ, ŋa ɲininkaaroo ke ɲaa wo ɲaa, minnu be daboo saŋ, i ko i maŋ risitoo dii i la de. So, n lafita le Janneh Commission, n be ɲininkaaroo doroŋ ne la, this is not allegations. We are just asking, as Gambian and the Poor People Commission, we want to know. We want to know, muŋ ne ye a tinna moolu ye daboo saŋ Yaya Jammeh la feŋo. Commission o tanteŋ, Barrow tanteŋ, Darboe tanteŋ, Halifa tanteŋ, Hamat Bah tanteŋ, Mai Fatty tanteŋ, Pa Modou tanteŋ, Fatty Hydara tanteŋ, Kerr Fatou tanteŋ, GRTS tanteŋ, Gambia le taa mu. Muŋ ne ye a tinna i te Gambia la risitoo dii la i la? Muŋ ne ye a saabu risitoolu maŋ dii? So, n lafita le Dukare, bankoo moolu, ali ŋa wuuru, we want to know. Ɲiŋ kodoo kiliŋ wo kiliŋ ŋa a calculate le de. Miŋ ɲanta nuŋ wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a fo n ye ko, ŋa tarakiti 100, tarakiti 38 ŋa wo le waafi. Tarakiti kiliŋ wo kiliŋ ŋa a waafi ɲiŋ nangamu le la. Wo taata kaaɲaŋ ɲiŋ nangamu le fee. Ŋa ɲiŋ moto siifaa niŋ ɲiŋ moto siifaa niŋ ɲiŋ moto siifaa le waafi. Moto siifaa wo siifaa, ŋa a waafi ɲiŋ nangamu le la, anduŋ risitoolu fele. We want transparency, accountability and justice from the justice minister. If not, Ba Tambadou, bankoo moolu ko, niŋ i maŋ ɲiŋ bondi i ye ɲoo to, puru i ye laa i la a be koleyaa la le de. I mu justice minister ti, you don't have to be injustice minister. And we are not saying that you are an injustice minister. But if this is not clear to us, the miŋ be keeriŋ commission, then we will term you as an injustice minister, not the justice one. So, baadiŋolu, saayiŋ tariyaa ɲaama n be line-olu yele la le. I si a je ko moo wo moo miŋ mu i la miiroo ti, i si wo fo, ŋa move on. Niŋ Ala sonta, Yaya Jammeh la file baa kataŋo le be n bulu jaŋ. Miŋ ye a loŋ ko Corruption Reporters, wolu le ye a publish, BBC ye a kaari, duniyaa bee ye a moyi. Anduŋ Yaya Jammeh la feŋolu be banta le de, wo feŋolu keta ɲaamiŋ butuŋ be wolu fanaŋ waafi la ɲaamiŋ, we want to know. A la feŋ jelu le be America, a la feŋ jelu le be Guinea Conakry, a la feŋ jelu le be Morocco, a la feŋ jelu le be Angleterre, a la feŋ jelu le be jana, ɲiŋ kamma la n si a loŋ, i si a je ko kaatu ko ɲiŋ kodoo mu Gambia diŋolu la kodoo le ti. A keta ɲaa wo ɲaa, ntolu ɲanta a loŋ na le kodoo jelu le dunta, n ɲanta a loŋ na le wo kodoo be landi la muntoo le, n ɲanta a loŋ na le mansakundaa to, wo kodoo bi naa duŋ na muntoo le. Gambia diŋolu la ɲantoo loŋ ɲiŋ bee ti. Walla wo kamma la baadiŋolu, n batu ŋa telephone la 6999130. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora, alitolu be n na diaspora line ne call la on WhatsApp, miŋ ye a loŋ ko ali si a call 220 2688 585. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mbaadi, too dii, aniŋ i be kumandoo la muntoo? N too Suleiman Jara de, n be kumandiroo la Kawuru Jane Kunda. Kawuru Jane Kunda, bisimila programme. A keta ɲaadi? Alhamdulillahi, Kawurunkoolu de, ali ye four star de. A be wo ɲaa la, a be wo ɲaa la. Wala bisimila programme to. Ali be a kaŋ? N be a kaŋ, alhamdulillahi. Yoo, ntolu ka kontaani baake i la programme la, baake, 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 baake. Alhamdulillahi. Bari Ba Tambe duŋ, i ye a miira ate duŋ, justice, ate a ye a loŋ muŋ ne mu justice ti ba? M maŋ a loŋ de. Ntolu maŋ karaŋ baake, bari n lafita i ye a senandi muŋ ne mu justice. Muŋ ne faŋ mu justice? A la kuwolu daal, m maŋ a kuwolu faham baake. N lafita le ka a samba naŋ n na hot chair kaŋ, bari m maŋ a soto noo. Dookuwo le mu ɲiŋ ti wo, dookuwo le mu. Warata de. Kuwo bee be laariŋ kenoo kaŋ. Kuwo bee be laariŋ kenoo kaŋ. N jaahalita moolu ka kitaabu, a too duŋ Kuraanoo meŋ muta ka kali. Awo, ko n jaahali baake, ite ka muŋ ne kali? I ka kali muŋ ne la, i ka kali muŋ ne la? Haa? A jaakaloo warata de. A kuwo semboo, a kuwo jaahaloo warata baake, a kuwo jaahaloo warata. Wallahi, wallahi, wallahi. I ye tiliŋ moolu ye, i ye tiliŋ moolu ye. Banku dookuwo, niŋ i ko i be jenkoo samba la jee duŋ, a te noo la, i be tiɲaa dammaŋ ne naati la moo la. I kana soŋ i ye ɲiŋ bee ke kawuru sadaa ti de. I ɲanta, aniŋ kawuru sadaa wo ke wo kuma de. Iba. Bari moolu be duwaa la, moolu be duwaa la i ye baake, baake, baake. Amiin. Ko i tanka jawolu la. Amiin, kontaan. Because i ɲoŋ generation niŋ a siyaata jaŋ. Haa de. Gambia be taa la ɲaama le faŋo, a be taa la ɲaama le. Bari i ɲoŋ generation siyaata jaŋ banko. Ala wo Maari, Ala kana i filindi. Amiin. Amiin, amiin. N be duwaa la i ye, n be duwaa la i ye waati wo waati, kawurunkoolu waati wo waati ka i la programoo lamoyi le, hakiloo be kaŋ waati wo waati. Kawurunkoolu muŋ bi taa le, a baraka, a baraka, a baraka. A fo Ba Tambe a ye justice ko jike moo le kuu ke, ba a senandi moo la, muŋ ne mu justice. Bisimila, baraka baake, baraka. N doomaa be ma. Bisimila, aha, i doomaa. He, bari kawuru be bala de, bisimila. Allo? Yo, assalamu alaikum. Bamu. N baadiŋ, ite too duŋ? N be Lamin Jara. Lamin Jara, bisimila programoo to, Jara. Yo, baraka baake Pa Modou, n be duwaa la i ye suutoo aniŋ tiloo bee. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Ala maa jaŋolu kori la. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Yo, denseŋolu ke kumandi ko kuma wo kuma fo, ali se a je doroŋ. Inshallahu Rabbi. Ala le warata, Ala le warata feŋo bee ti, n bee ka bee jikoo maa seeti. Moo wo moo niŋ i la dabaroo niŋ i la feere jawolu. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i be tukuriŋ Ala la, wallahi moo buka kuu noo i ma. Waaw, so, i si ɲiŋ loŋ ko suuta tili banku diŋ kendoolu bee be duwaa ke le. Alhamdulillahi, a baraka baake. A baraka baake, because moolu be siyaariŋ layinoo to, ŋa bula. Thank you very much, n kontaanta baake. Ala baraka kawurunkoo la, Ala baraka, Ala baraka, Ala baraka. Hani saayiŋ doroŋ baadiŋolu, batu ŋa ɲiŋ doo. Assalamu alaikum. Allo. Ke ŋo le saayiŋ, bisimila. I niŋ baara, i niŋ baara, kontaan. I niŋ baara baake, i be ɲaadii? Bojang, kontaan ti jaŋ. Jumaa le mu, aniŋ i be kumandoo la mun to? N be kumandiroo la Brikama, Siise le, Buuba. Buuba. Naamu. Bisimila programoo to. Pa. Naam. Gambia le mu bankoo ti. Haa de. N ka tara siiriŋ saŋa kenoo to, n ka kumboo. Wallahi, wallahi. Bari Gambia le mu saŋa kenoo ti, n ka tara siiriŋ saŋa kenoo to, n ka jele. N be siiriŋ n na saŋa kenoolu to teŋ. Haa. He, Moro, Gambia ntolu bataata de. Ali ko Gambia tuwaa karandiŋolu, ntolu niŋ wolu be tu la teŋ. A jaakaloo warata. Moro, Gambia tuwaa karandiŋolu la kuwo kawakuyaata. I ko ko Yaya Jammeh nte feŋ ti. Wo le mu tooɲaa ti. Mennu naata i ko itolu mu feŋ ti. Yaya feŋ nte wolu la boodoo kono. He, Moro. Ala maŋ sutura la. I ko ɲinnu le labanta teŋ. Butu. Yoo, Alamaa Ala ye ɲaatoo sooneyaa. Amiin, Allahu ya Rabbi. Alamaa Ala ye bankoo kana. Amiin, amiin, Allahu ya Rabbi. Bari itolu si a loŋ ko itolu meŋ be siiriŋ. I ko ka dookuwo ke kayitoo meŋ na, a be diŋolu buloo kono, i niŋ a be hata la jonsonoo. Itolu ne ye PLD meloo mansa to. Haa. Bii dindiŋo siita meŋ ni see mansa ɲiŋ moo sii. A be i bulu. Londi wo londi ite ye a samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, feŋ be moolu bulu meŋ siyaata ite taa ti. Meŋ siyaata ite taa ti. Anduŋ ite wulita luŋ meŋ na, niŋ i ye ite londi, i ye i ɲininkaa, ite ka a miira i naŋ si kilaasoo kono. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ ite jikita i siisoo konkoŋ ka kayitoo be n bulu, n be bankoo le nakari la, n be moolu le nakari la. Billahi, niŋ i wulita luŋ meŋ na, moolu be i ɲininkaa la. Biriŋ i wuluuta i be a miira i naŋ karaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Gambia tuwaa karandiŋolu maŋ ntolu bo de. A baraka baake, n baadiŋ. Bari Ala be ntolu bo la le. A baraka, a baraka. Ala baraka. A baraka. Ok, m batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ jiibee. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Baaboo Jaŋ. Fatajo. Diŋo. Haa, Seydi Kane Fatajo. A be ɲaadii, Karamoo Seydi Fatajo le mu. Karamoo Seydi Fatajo. Seydi Fatajo, m be i kontoŋ na baake niŋ i la dimbaalu bee. Moo kende. M be i kontoŋ na baake i la dimbaalu bee. Moo kende. Ala wo Maari jamfaa moolu, Alamaa Ala ye i sawoloo. Amiin, Allahu yaa Rabbi. Niŋ i la dimbaa bee, Gambiya bankoo bee be duwaa la i ye ko Ala wo Maari, moo wo moo ye hujoo ŋaniya, Ala wo Maa, Ala ye i sawoloo Maari ɲolu. Amiin, Allahu yaa Rabbi. Ko haasidiyaa jaajee kesoo te i la kuwo kono. Ɲoo bayindi te i la kuwo kono. I ka miŋ seŋ kaŋ Gambiya diŋolu ye aniŋ Gambiya banta la, wo le mu tooɲaa. Wo tooɲaa le ye a tinna ŋa karte kesoo fayi. Wo le mu tooɲaa ti. Puru ŋa Yaya Jammeh bondi jaŋ dictée to. Ŋa Yaya bondi jaŋ. Gambiya diŋo bee ko alhamdulillahi rabbil alamina. Bari ɲaatitalaa. Haa. A ko wo ka kuyaata baake. Ɲiŋ Gambiya, hani saayiŋ maŋ bo foloo. Wo le mu tooɲaa ti. Maŋ bo de. Maŋ bo de. Bari na Gambiya ɲaatonkoolu, nte be tenturoo murundi i kaŋ hani saayiŋ. Ali bankoo kaŋ suwo kono, kaabiiloo kono, niŋ ali faata jee. A kaabiiloo be ka kaati, be ka beteyaa, suwo be ka kaati, bankoo be ka kaati. Wo le mu tooɲaa ti. Ntolu be duwaa la alifaa le meŋ be ko Halifa Sallah ɲolu, siifaalu, Sidiya Jaata ɲolu, ka taa O.J. Jallow ɲolu, ka taa Alhaji Ousainou Darboe ɲolu. I ye kata kuwo miŋ ke, i ye n bondi dictateur bulu. Bari saayiŋ n be daamiŋ to fanaŋ wo de, alhamdulillah, alifaalu ye i bee bayi palaasoo to. I ye a miira n ka taa ɲaadii le silaŋ? A ko de Gambia, alhamdulillahi rabbil alamina. A baraka baake Fata Jobe. Jume mansakundaa taa ye a mini be kodoo tilaa la ɲoo. Alhamdulillah, Alamaa Ala ye n kanda, Alamaa Gambia bankoo, Alamaa Ala ye n kanda, Alamaa kayiroo sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. Amiin, Allahu ya Rabbi. Bari n ka taa ɲaameŋ, taa ɲaa ɲanta miira la baake. Wo le mu tooɲaa ti. Aduŋ m be a miira kaŋ saayiŋ Gambia diŋo la wataadi bayoo maŋ baŋ de. Ali ŋa n na ID kaatolu taa. Ŋa register ɲini. Hani saayiŋ jihadi keloo maŋ baŋ. A maŋ baŋ, a maŋ baŋ, a maŋ baŋ. Jihadi keloo. Hani a maŋ baŋ. Nte ko, n kono bo jaŋ. A maŋ baŋ de. Nte ko bubu sumuna la. Nte mono bubu sumuna la, nte wo kono. A baraka baake. Alamaa Ala ye a sooneeyaa, Alamaa Ala ye a sooneeyaa. A baraka, a baraka baake, a baraka, a baraka. A baraka, a baraka. Moo kende. Yoo, baraka ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Famodu, wuraaroo be ɲaadii? Bamfa. Naam, kontaan. Sano, bisimila programme to, Sano. Yoo. Haa. N be ɲiŋ kumandiroo ke keresindi. Haa, haa. I ye maarii loŋ ne baŋ? Hani, hani n ko n maŋ kisikisi fo a ye, a be Makumba le yaa. Yoo, a fo i ye ko Seeku Umaru Fuuti, biriŋ a bi naa jihadoo ke la. Haa de. A ye kitaaboo le safee. I ka a fo a ye Rimaahu. Rimaahu kotoo, wo le mu tamboo. Tamboo. A ko Rimaahu hizbu rahiimu, ila nuhuuru hizbu rajiimu. A ko tamboo fele, a bota Ala la moolu bulu. A bi taa Seetaani la moolu kaŋo to. Yaya ye tooɲeeroo meŋ ke. Haa de. A be a ke la luŋ meŋ, niŋ ɲiŋ maarii hakkiloo be a bala, ketu kuuraŋo te a la, a sondomoo maŋ tiɲaa. I baadiŋo ye tooɲeeroo le ke. A ye faniyaa le fo. Wo le mu tooɲaa ti. Ite ɲanta malu la. I ye silaŋ ko laakira konti boo la. Bii naa ite ka i miira ko i be moolu le ataaki la. Haa. Mennu be wo tooɲaa fo kaŋ. A maarii lafita meŋ na a ye a ke. Kabiriŋ a ye a miira jawoo soto, Ala ye a buruka le. Ala ye a buruka le. Ensa Mendi be meŋ ke, a be meŋ fo kaŋ bii. Luŋ meŋ na ɲinnu be Koroŋ Siise faa la koridaa kono. Haa de. I ye a ke kulloo le kono. Itolu hakkiloo la janfaa daŋ ko moolu kana a loŋ, i ye a bee ke le. Bari bii, a maŋ seneyaa baŋ? A bee seneyaata. I be ɲiŋ ke kaŋ luŋ meŋ. Haa de. I nene maŋ i miira ko ɲiŋ be loŋ na le. Woto ɲiŋ kuu kuruŋ kelaalu mennu ye a loŋ ko i ko itolu niŋ kamfaalu be siiriŋ puru ka Gambia dundi porobuleemoo kono. Billaahi, wallaahi, tallaahi, Ala te i deemaa la. Wo le mu tooɲaa ti. Because itolu la moo niŋ i ko i baadiŋo le mu. A ye moolu faa. A ye i la naafuloo suuɲaa. A ye bandiyoolu training bandiyaa la fo i ye certificate soto jee. Niŋ a bota bunjaŋo sonto, a loota a ye i juubee, a ka diyaamu i ye a ɲaa la, i ka a loŋ meŋ diyaata a ye, i ka sintu, i ka taa wo baara kuu jawoo to. Wo le mu tooɲaa ti. Ate le ye wolu training bandiyaa la fo i ye i buloo koyita, i ye certificate soto jee. Haa de. I te ɲiŋ bankoo moolu threatendi noo la. Niŋ a tara a maarii mu kewo ti. Haa. A ye finti. Haa de. A ye naa rajoo to. Wo le mu tooɲaa ti. A ye ɲiŋ kumoolu faniyandi. Moo te a maa la. Wo le mu tooɲaa ti. Moo te a neŋ na. Niŋ tooɲaa be i bulu, i kana silaŋ. Kana silaŋ. Bari niŋ i be threaten na banta, i be a fo la m be ɲiŋ ne ke la, a ke. A ke. Niŋ i be a maarii faŋ koroosi la, a maŋ ke Gambia joolaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Because ɲiŋ moolu, m haŋ na ɲiŋ Birikama jaŋ, mennu tewo be siiriŋ, i be tika tika la jaŋ, ŋa a loŋ ne ko i maŋ wuluu jaŋ. Ɲiŋ booda sukuuloolu ka bo Kartong ka naa Kijara sooma la, Gambia la ɲiŋ sukuuloolu mennu bee bi jee. I taata sukuul wo sukuul to, i la population o, Gambiyankoo ka ke dumandiŋ ne ti, a bee ka bo naŋ Casamance le. Wolu le dunta n fee bankoo kaŋ, i ye karaŋo ke jaŋ. Wolu le ye ɲiŋ tilimbaliyaa jawoolu ke. Haa. So niŋ wo be keeriŋ, n maŋ taa diyaamu baa la Janneh Commission la. Baawo wo luŋ bi naa le, m be diyaamu la a la luŋ meŋ na. Bari ɲiŋ meŋ ye threaten ke ka ɲiŋ kuma fuuriŋo fo, a fo a ye ko a ye naa rajoo to. Wo le mu tooɲaa ti. A ye moolu faniyandi. Musa Samiri dankoo meŋ Musa ye a ke a la. Haa de. Ŋa a fo jaŋ ne, m be a seyinkaŋ na, wo dankoo le be Yaya Jammeh la. A deemaalaa, a suturalaa, i bee be wo dankoo le kono. I ye niyoo meŋ bo jaŋ. Haa. I ye wolu diŋolu tu dooyaariŋ. I ye i la musoolu furujaayandi wuliyaa kaŋ. Fo Ala ti jee? Ala bi jee. Niŋ Ala naata itolu sawoo londi ɲiŋ bankoo ma, woto Gambiyanoolu, ali ŋa n faŋ ɲininkaa. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu ɲiŋ ti, daŋ na jaŋ ne. A baraka. Bari Ala ma, Ala ye i tanka. Amiin, Allahu ya Rabbi. Jinna jawu. Amiin. Seetaani jawu. Amiin. Hadamadiŋ jawu. Amiin. Daa jawu. Amiin. Ɲaa jawu. Amiin. Woliyolu horomoo to. Amiin, Allahu ya Rabbi. Bisimila jaŋo horomoo to. Amiin. Ala si i tanka. Inshallah. Moo mondiŋ fanaŋ lafita ɲiŋ bankoo tiɲaa la, Ala si i halaki. Moo moo fanaŋ ye i kali Alkuraanoo la i la dookuwo to, i maŋ a ke a ɲaama, Alkuraanoo si i halaki. Amiin. Niŋ ite be meŋ sanaaroo la, Ala ye a sanaara ti jee. I feereta ɲaa wo ɲaa, i maŋ Ala sii. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu, salli ala Muhammad. A baraka baake Saanoo, a baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu Saanoo ti. Ŋa a tentu, ŋa a jayi, Ala maa duwaa tara la m bee teema, sako alitolu fanaŋ minnu ye a loŋ ko ali be lamoyiroo la ɲiŋ temboo to. Hani saayiŋ to m baadiŋolu, m be call dantaŋ ne taa la, bayiri m meeta programoo la, m maŋ telefonoolu taa juuna. Saayiŋ batu ŋa taa WhatsApp jaŋ, ŋa wolu fanaŋ jiibee. Assalaamu aleykum. Aleykum salaam. Yoo, m baadiŋ, too le baa duŋ, aniŋ i be kumandoo la mun to? Nte le mu Alhaji Jereba Kasama, Spain bankoo kaŋ. Alhaji Jereba Kasama, bisimila programoo to. Spain be ɲaadii? Spain bi jaŋ doroŋ, fo n niŋ sumayandiŋo be ɲoo la. Yoo, bisimila programoo. Fo, n lafita diyaamu la m Ba Tambedu le ye. Ba Tambedu. Ba Tambedu. Ba Tambedu, a ɲanta naa la le, a ye sii bankoo moolu ye a ɲininkaa. A ye kuma kesoo fo moolu ye. A ka a nayi nukuŋ moolu la. Niŋ wonteŋ a ye jii, a ye a la palaasoo seyi, naata a samba noo la. Niŋ i ko i be nakaroo ke la, moolu be a loŋ na le. A fo a ye naa naŋ. Haa. Niŋ a maŋ naa, moolu be a waliŋ na jee le. Wo le mu tooɲaa ti. I ye naa naŋ, i ye a fo ko a be teŋ na, a be teŋ na, a be teŋ na, a be teŋ na, i ye a mira moolu be laa la i la, moolu te laa la i la. I bi naa jaŋ ne, moolu ye i ɲininkaa. Moolu ye i ɲininkaa. Moolu ye i ɲininkaa, i ye kuma kewoo fo moolu ye, kodoo dunta muntoo le. Bisimilahi. Ali ye a ke ɲaadii de. Bisimilahi. Ok. Abaraka baake, abaraka m baadiŋ, abaraka. Hani saayiŋ doroŋ m be call fula taa la from the diaspora. Assalamu alaikum. Yes, hello, m be moyi kaŋ ne, hello. Naam. Jumaa le kiliŋ mu, bari i la, a maŋ seneyaa jee de, ite kaŋ wulindi la domandiŋ baŋ. Ye, Ibrahima, m buka i moyi baake de, i la telefonoo. Ok, all right. Ok. Janniŋ ate bi naa, batu ŋa taa jamaa. Wa alaikum salam. Kee kendoo, too diimaa duŋ? Nte Seku Fati Germany. Seku Fati Germany, bisimila programoo kono, Seku. Allo? M be kontoŋ na. M be moyi kaŋ. I la programoo kummaayaata baake ka Gambiyanoolu ka i karandi i la bankoo ɲaato, ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ, fuwaaroolu. Yoo, ka ɲiŋ fo Gambiyanoolu fanaŋ ko, Gambiya fuwaaroolu, tubaabu karandiŋolu ɲanta ka balafee. I ɲanta ka balafee de. I ka balafee baake faŋ. Aniŋ mansakundaa miŋ be looriŋ. Haa. Mennu bee niyo tuta jee fuwaaroolu le mu. Mennu bee keloo ke bankoo kaŋ fuwaaroolu le mu. Ndeysaan. Niŋ fuwaaroolu ye keloo ke, wolu la diŋolu la saama. Gambiya bee bankoo la saama ɲaato taa. Niŋ i ko karanta, niŋ i la digiriilu, niŋ i la masterlu. Le naa ka tilimbaliyaa ke wo fuwaaroolu la koteke. Wallahi, wallahi, wallahi. A jaakaloo warata. Adama Barrow, a ɲanta a loŋ na ko ate fanaŋ mu fuwaaroo le ti, ko wolu mu nuŋ fuwaaroo ti ɲaameŋ. Fuwaari kiliŋolu le kodoo kafuŋ kafuŋ ɲoo ma, wo fuwaari kiliŋolu le la dimbaalu bula ye bankoo yaa, ye bataata, ye buute, ye faa, ye soroŋ. Woto bii State House la diyaa kana Adama taa. Fuwaaroolu la ɲaajiyo a maŋ a fita. Ŋa balafaa. Gambiya tambita ɲiŋ na le. Haa. Moo kuu kiliŋolu la nafaa. Ka wo nooma i la poosoo. Ka Gambiya diŋolu kumbondi niŋ tooroo kamma. Ndeysaan. Niŋ kuyaa warata, a balafaa warata. Sanji 22. Haa. Bankoo be meŋ kono. Yaya Jammeh kasaaroolu mennu bee ke n na naafuloo la. I naa a loŋ bii i ka a moyi ko Badam Betu ko wo naafuloo ka wo dundi moolu bulu ɲaamoo kono. Moo maŋ kunna feɲoo bondi noo ɲoo to. A jaakaloo warata de. Fo Ba Tambadou niŋ Adama Barrow, i lafita ɲiŋ transition government o ke la i la soto dinkiraa le ti baŋ? Bari niŋ itolu bota jee, nte ŋa a je wo le ɲaama. Niŋ ɲiŋ bota jee, a ye state le kote. Fo ɲanta i la faŋ baŋ, la soto ke la ɲiŋ bundaa le ti. Because bii tiloo be ɲoo la, a naata i siita, itolu ye amount-o meŋ fintindi Gambia diŋolu ye, ko Yaya Jammeh la bagaasolu santa wolu la. Haa. Aniŋ dindiŋo meŋ mu dindiŋo ti, a te soŋ na wo kumoo la. So, Nte si meŋ fo Adama Barrow doroŋ, bayiri ate kay. Maybe i ka kayitoolu le landi a ɲaa koto de, ka ate ye a sign, bari i ye a loŋ ko ate wo maŋ faham. Wo le bi jee. A baraka. Ko m batu a ke ɲiŋ ti. Pour ka fonjo, fanaŋ ye a baraka, bari population be siyaariŋ. A baraka, yes, a baraka, a baraka, a baraka. Ka duwaa siimaa niŋ jaata kendeyaa la, a baraka baake. Amin, Allahu ya Rabbi, a baraka. Hani saayiŋ to m batu ŋa, ɲiŋ ne be ke la n na second to last caller ti. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Pa. Yoo, saayiŋ Ibrahima le, New York. Ibrahima, New York. Saayiŋ m be i moyi kaŋ ne, Ibrahima. A be ɲaadii? Yoo, bisimila, bisimila, bisimila programme to. Wala Pa, n ka kunuŋ, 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 n ka ɲina. Haa. N ka kunuŋ, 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 n ka ɲina. Kunuŋ, kunuŋ de. N be Jammeh la commissioŋolu to. Haa. So, ntelu faŋo ye a loŋ ko n be Jammeh la commissioŋolu to. I ko ntelu ɲinata le ko, saŋo minaa le, saŋo fanaŋ minaa. Wo le ye a tinna n be bulandi meŋ na, wo le keta Seeku Saabali. Seeku Saabali. Gambia, haa, Gambia n si karaŋ de. Haa. I ye a loŋ Seeku Saabali baadiŋolu doo, a la musoo naata commission to le. Haa. I ye a loŋ musoo diyaamuta jee. Haa. A ko meŋ keta Seeku Saabali la kotoo, faa kotoo le mu. Haa. Baadiŋo, n si a fo wo ɲaama. Haa. I ye a loŋ miŋ Seeku ye a loŋ miŋ. Haa. Ko, haa, kuwo meŋ keta, kaatu ŋa a moyi le kuwo meŋ keta, i ka meŋ fo ko Seeku ye meŋ ke. Haa. So, niŋ a tara Seeku ye a loŋ ko ɲiŋ ne miŋ a ke la m baadiŋo. Haa. I ye a loŋ meŋ keta, wo te ke la. Wo te ke la. Niŋ a tara wo le keta, wo te ke la, haa. Ke la. So, woto n si karaŋ de. N si karaŋ de. So, n si ɲiŋ tandi n na ɲiŋ mansakunda ɲiŋ fanaŋ na kuwo, miŋ be jee teŋ. N ka a biriŋ a fitiriwalleyaa to le baŋ, fo a kuu kotente to le baŋ. N ka tu ɲiŋ moyi le la le, i ka tu a fo la. I ko n na alifaalu mennu be jee bii, mennu tambita nuŋ, i ka tu duwaa la ɲiŋ bankoo ye. Wo le mu. So, niŋ moo wo moo be dulaa wo dulaa, i hakiloo si kali dulaa wo fanaŋ na ko ɲiŋ bankoo, duwaa le jaabita ɲiŋ bankoo ma. Niŋ i ye a je, 2016, fitina maŋ wuli jaŋ, 2017, fitina maŋ wuli jaŋ, duwaa le jaabita. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ i maŋ a je bii n be siiriŋ, fo n ka ɲiŋ seŋ kaŋ. Ko Seeku Saabali la baadiŋo la musoo naata a fo i ye ɲiŋ na faniyaa meŋ ke wo kewo ɲiŋ na. Wallahi, wallahi. So, i ye a miira niŋ n be kotoo le ɲiŋ duŋ, niŋ n be wo jamfaa koloŋo siŋ na. N be dantulaa le ke la jamfaa koloŋo ɲiŋ na. Wo le mu tooɲaa ti. So, n be n faŋo yaamari la, n be Gambia bee yaamari la. N te mu dindiŋ ne ti bari nte ye ɲiŋ ne observe. Hakiloo tu fitiriwalleyaa to number one. And then hakiloo tu Gambia. Niŋ moo wo moo ka ɲiŋ ne miira ko, i te ke la wo dindiŋ siifaalu ti ko, njuuroo fele n bulu de, Faamodu taa fele a bulu, nte taa fele a jolonta, n ŋa Faamodu fanaŋ buloo pake, a fanaŋ taa ye joloŋ, a bee fo. Haa. I ka i nene le. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a loŋ, luŋ be luŋ to, sanji saba kono, niŋ i be ɲiŋ fo la ko, luŋ ne miŋ na buwaalu be ɲoo too fo la. Niŋ i be Angleterre, niŋ n be juubee la, nte jele le. Haa. Bari bii kuwo fele naata. Buwaalu be ɲoo too fo la. Haa, i ka tu tuubaa doo fanaŋ na kuwo fo la, i ko tuubaa doo hayina miŋ na. Tuubaa doo hayina miŋ na. Maŋ na ko Gambiyankoolu faŋ ka ɲiŋ je le. Aniŋ i la fuute kiloo ɲiŋ. Bari fuute kiloo hayina, a lafita maari la. A lafita, a parakasita. A lafita maari la. Maari ko keta baara, maari ko. Wo le mu tooɲaa ti. Wo naata n hakiloo bulandi n faŋo baadiŋo la, Saaɲaŋ, miŋ keta RSM o. Haa, RSM. I ye a loŋ a diyaamuta commission to. Haa. N ye a tentu, ŋa a jayi. Tooɲaa la a diyaamuta, a ye kuwolu bondi ɲoo to. Haa. Bari Pa, haa, meŋ be keriŋ, haa, i ka a taata wo le ɲaama. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. I la manager faŋo too duŋ, Umar le mu baŋ, Umar Fofana. Umar Fofana. Umar Fofana, i ye a loŋ ate le alkaaloo ti jee. Haa. Ate le alkaaloo ti jee. Aniŋ n na alkaaloo mu Salifu Sambu le ti, Alfa Naw. Yoo, Alfa Naw mu Salifu Sambu le. Haa, wo le mu. Ali la radio to, n na radio ɲiŋ na de. Haa. N na radio ɲiŋ na. Wo le mu n na radio ɲiŋ na de. N na radio alkaaloo, Alfa Naw. Umar, ok, Alfa Naw, Alfa Naw. Umar Fofana loŋ bee la boss, i ye a loŋ ate le ye n suspend nuŋ a maŋ mee. Ok, ok. So, saayiŋ n be daameŋ fo la i ye. Alfa Naw be jee. Ate le alkaaloo. Haa. I ye a loŋ alkaaliyaa mu kuu baa de. Alkaaliyaa mu kuu baa de. Niŋ moo, kuu baa de, moolu ye meŋ ke la kampoo. Haa. A ye meŋ fo ŋa a bee lamoyi. Wo le mu tooɲaa. Bari moolu ye meŋ ke la saatewo to, i ye n na saatewo, i ko be loori, i ko faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ mu n na saatewo jinkendiŋolu le ti. Moolu be faa la. Tooɲaa la, n be loo le fele ko, niŋ i be kuu siriŋ. Bari wallahi, kidoo be n bulu le, kidoo be n fanaŋ bulu le. Ɲiŋ ka ɲiŋ ne kawandi ali la ko, i la naafuloo, i la koriyaa maŋ baŋ, hani bii a be jee de fa. I la naafuloo, i la diŋolu, i la musoo. I ko niŋ i kuntunta i ka, nte maŋ Kuraŋo bari i ye meŋ fo kawandi la. I ko niŋ i kuntunta wolu ɲaato. Puru moo naata a ka be wolu le faa la, i be kuntunta wolu ɲaato, i faata wo to. Niŋ i faata i bi taa arijana. I ye a loŋ ko wo mu kawandi la le. So ate alifaaloo ti wolu laa la. Wolu laa la. I ɲanta noo la moolu faa la. I ye jela kekendoolu faa le, jela kekendoolu faa. Wallahi faa, i ye kekende fula saba faa. Nte ka ko n be kusulu ma, bari niŋ n taata wuloo ka kara la, n fanaŋ ŋa n na AK-47. You know? Niŋ i ye a ke automatique, i ye a loo yiri kaŋ. I kara be moo fula boyindi la i kono. Wallahi al-azim. I kara be moo fula boyindi la i kono. So, ɲiŋ ne n na little contribution o ti, n ka kono. Bari Gambian police, n si sila fitiriwalleyaa la, n si sila jawuyaa la. A baraka baake. Yaa, nte ɲiŋ ne n na kumandiŋo ti, n be meŋ kafu la jee. A baraka baake. Bari hani bii kooriŋolu sotota le de. No, kooriŋolu maŋ soto, Siise faa, kooriŋolu le be keeriŋ. Wallahi, kooriŋolu sotota le. Moo coolu fanaŋ baraka. A baraka, a baraka, a baraka. Programme la, programme diyaa. Thank you so much, a baraka baake. Last call, an be wo le taa la Gambia. Last call Gambia. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Amadou. Naam, too dii, i be kuma la muntoo le? Nte le Mustapha Ceesay, Kunta Kinte. Kunta Kinte. The worst enemy of Barrow Youth Movement. Naata le koteŋ de. Wala nte le mu Barrow la doobaa advisor ti. Doobaa advisor. Bisimila programme kono. N be n na kumoo foloo la daameŋ. Wala wo moo kalantaŋo meŋ ka a ke, ite le silandi. Kiilaa la hadiisoo doo naata a ko, a ko Kiilaa ye a fo i la mantooroo ye ko, hani duniyaa moo foloolu, i moo labaŋolu, jinnoolu niŋ hadamadiŋolu, musoolu niŋ kewolu, niŋ i benta i ko i be Kiilaa toora la, i te i toora noo la ka Ala maŋ meŋ safee i ma. Ɲiŋ hadiisoo n be a taawil la, wala n be a fasari la, n be a fo la kendiŋo ye ko, a niŋ a faa foloolu, ka taa a baa foloolu, a faa labaŋolu, a baa labaŋolu, a niŋ a la musu labaŋolu, aniŋ i kafuta ɲoo ma, i ko i be faamoolu toora la, i te i toora la feŋ na Ala maŋ meŋ safee i ma. Wo le mu tooɲaa ti. Ala ye wo le fo Kiilaa ko, قل لن يصيبنا إلا ما قد كتب الله لنا. Feŋ ne te nte Kiilaa soto la mantooroo to, fo niŋ Ala ye meŋ safee nte Kiilaa ma. Fo niŋ Ala kiitita meŋ na. Woto n be a fo la ɲiŋ a be kuma kalantaŋ fo la. A maŋ a fo kumoo loŋ. Wo koolaa n bi taa Ba Tambadou, n be a fo la a ye ko, a se i laa niŋ ate maŋ tiliŋ Gambiyanoolu ye. Alkiyaama loo luŋ, Ala, a be kumoo le fo la meŋ ye a loŋ ko a ye i maabo, a maŋ i fo moolu ye Gambiya jaŋ. Niŋ ate maŋ tiliŋ ntolu teema jaŋ. Alkiyaama loo luŋ, Ala be moolu bee ɲaata, i ye a fo a ye ko, ite le ye ɲiŋ ke, ite le ye ɲiŋ ke, a se i yira wo luŋ. N ye i londi ɲiŋ ne kamma puru i ye tiliŋ faamoolu. Haa de. Woto i ɲanta le ka tiliŋ, i kana Gambiyanoolu jamfaa. Wo le mu tooɲaa ti. Nte wo kay Adama Barrow la kumoo m buka wo fo de. Wo ko moolu ye ko Annabilaahi Nuhu la kuluŋ fele a loota, moo wo moo bulata a la ye sanka, moo wo moo maŋ bula ye tuune. Bari i ye a loŋ a la kuluŋ too mu meŋ ti saayiŋ? Annabilaahi Naax, tubaaboo ka a fo meŋ na Naax. I ko ɲaadii? N ko Annabilaahi Naax la kuluŋo. Yaa Rasul, Adama ye n bulandi wo le kono. So i lafita a fo la a maŋ ke Nuhu ti de, Naax. A maŋ Nuhu, Naax kuluŋo le mu. I ye a loŋ faamoo to. Annabilaahi Nuhu la kuluŋ. Mennu bulata wolu kono. Haa. Ala ye wolu bee sankandi le. Wo le mu tooɲaa ti. Bari mennu maŋ bula jee, wolu keta ɲaadii? I yankankatita le. I yankankatita le. Ok, Barrow ko Annabilaahi Nuhu la kuluŋ loota. Mennu bulata a kono, wolu maŋ tanka. Wolu maŋ tanka de. Bari silaŋ mennu ye a loŋ ko wolu ye baŋ ka bula a kono, wolu le saayiŋ, wolu le tanka. Wolu le APRC ka furuŋ ti. Mennu ye a loŋ i maŋ karteo faa a ye, wolu le tankata saayiŋ. Mennu ye karteo faa a ye, silaŋ wolu le be halakoo kono. Mamudu. Ayi, nte le mu Barrow la doobaa advisor. Doobaa advisor. Haa. Ndeysaan, moo kende. N be a fo la Adama Barrow ye ko, a se i miira biriŋ a be president yaa ɲini la, meŋ dii Gambiyanoolu la. Kiilaa be a fo la, Ala Mansa Tallaa be a la arsoo kono, a be a moyi kaŋ. Wo to a seeɲiira baake. A ye politikoo tu jee. A ye naafikoolu tu jee. A ye faniyaa moolu tu jee. A ye moolu tu jee minnu ye a loŋ ko i maŋ tara bankoo la interest juubee kaŋ. A seeɲiira, a be fuwaaroolu le mara kaŋ. A be miskiinoolu le mara kaŋ. A be aliyatiimoolu le mara kaŋ. A be campaign la waatoo la, a ye sawali le ko daal ti jee, laaraŋ ti jee, Adama Barrow nooma. Ndeysaan. Bii bii daa la, a be wo le loŋ, fo a maŋ a loŋ, Faa Modou. Wallaahi a maŋ a loŋ. N be advice dii la feŋ fanaŋ na, ɲiŋ, fo Ami Kulubali le m maŋ a loŋ. Ami Kulubali jumaa, Ami Sise. Ami, Ye meŋ ke a too duŋ, agricultural minister. Fabure. Yoo, very good, sir. Ami Fabure. N be a fo la a ye doobaa le hati. Faa Modou, i ye meŋ fo, seloo lem Gambia la kuu sulubaa ti. Wo lem tooɲaa ti. Saayiŋ feŋ toomaalu meŋ ti, wolu mu karakuloolu le ti. N ŋa a loŋ karakuloo be ɲiŋ kulubaa le kono. Niŋ ko kulubaa ko parawo, karakuloo le mu doo sele le, daameŋ muta la. Wolu buka lelleŋ noo. Woto wo le niŋ seloo boyita Gambia jaŋ, wallaahi, Gambia faŋo be boyi la teŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Woto m be a fo la ɲiŋ musuɲoŋo ko, a ye a kata baake, a ye loo Gambiyanoolu fee, a ye i maakoyi i la senoo bundaa to. Moo kende. A kana i la moo kalantaŋolu la. A baraka baake, a baraka. A baraka baake. Faa Modou, i kana sila i la ɲiŋ radio buŋo to de. N be jaŋ bari n na duwaa ka futa i ma le. I ko? N be jaŋ bari n na duwaa ka futa i ma i la radio buŋo to. Wo le mu tooɲaa ti, ŋa wo loŋ. Niŋ i te siiriŋ waati wo waati, kari i faŋo timba, fo a naata baramu, a ye baramu. Wo le mu tooɲaa ti, n be wo ke la le. Ok, alhamdulillah, kiliŋ be n bulu le ka meŋ fo le, Faa Modou. Wo lem n na jaata saatoo to, Konaata Ba. Musoo le be jee. Muŋ ne mu jaata ti, Yaara Faa? I la Faa Modou fo, niŋ i ye Seeku n be ka bo la le, i ka a fo be jaarankoolu feeyaa la le. Bisimilla, i ko musoo le be jee. Meŋ ye a loŋ ko a wuluuta, Ala ye a harijee duŋ saba. A musoo niŋ Ala la kiitiyo kaŋ, a sunjoo to a buka nono soto jee. A la dimbaalu meŋ be a bulu jee, duŋ saboo ɲiŋ a ke barulaa taroolu la. So, m maŋ a loŋ fo i se a maakoyi noo, fo moo si a maakoyi noo, ka maakoyiroo ɲini a ye. Ndeysaan. Wallaahi, a be jee le de, a diŋo be jee, hani saayiŋ i maŋ help noo, you know, because i buka nono soto meŋ ye a loŋ ko a be satisfy la. Wo le mu tooɲaa ti. I ye a baraka baake, Faa Modou, i la radio buŋo, Ala maarii ye a tu. Bisimilla, a baraka, a baraka baake. Sulu saaji maalo, aniŋ moo kenseŋo, aniŋ kalabanteŋolu. Wolu te kuu noo la Faa Modou Bojang ma. A baraka baake, a baraka. Faa Modou, i ye toomaa soto, saayiŋ ŋa n too bondi Mustapha, n too Faa Modou Bojang, i ye a moyi. A baraka baake. Ok, a baraka baake. Ok, bisimilla, baadiŋo, rajo dookuwo mu waatoo le ti, waatoo fele a siita. Telefonoolu bee be kuma kaŋ, hani n tarata jaŋ fo subaa n te telefonoolu baŋ noo la. Bari waatoo siita le, rajo dookuwo waatoo ti. Walla n be Ala subhanahu wa taala tentu la, n be a jayi la, n be a warandi la. Tenturoo aniŋ jayiroo niŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ, ɲiŋ miŋ be keriŋ ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim le la. A fele n futata a kunfaarulaa to, alhamdulillahi rabbil alamin. Walla n be Ala tentu la, n be a jayi la, n be a warandi la. Ŋa ali tentu ali la lamoyiroo kuu ɲiimaa la aniŋ ali la jiibeeroo la. Ka ali hakiloo bulandi doroŋ ko Yaye Money Transfer minnu be Angleterre, wolu le buloo be ɲiŋ programoo ɲiŋ koto. Anduŋ fanaŋ niŋ ali lafita ali la kodi kiyolu la, aniŋ kodi faliŋolu, aniŋ ka bank accountolu yele, ɲinnu le mu dulaa ti, ali be daa wo daa, ali si i contact noo le. Yoo, aniŋ Bulli Shop number 1, aniŋ number 2, aniŋ Mandinariŋ River Lodge, aniŋ The Blackpool Restaurant. So, wo kamma la doroŋ baadiŋolu, Lamin Bojang, wo le muta kuu masiŋo to, miŋ be keriŋ TV, Shey Umar Fofana, wo le muta masiŋo to, Suu Radio, Home FM 99.9. Nte kundiŋo Pa Modou Bojang, nte le be microphone to, Home Digital FM Suu Radio, aniŋ miŋ be keriŋ TV. Walla ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, Alamaa tiloo toodiyaa la. Miŋ be keriŋ, n ka a saata wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keriŋ, n ka wo le fo. Miŋ be keriŋ, N ka a fo wo le ɲaama de. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ. Be daameŋ, ali ye dinkoo bula. Niŋ wo nte, ntolu bee be saariŋ ne wo dinka fiŋo. Partiyoolu be diyaamu kaŋ ne meŋ tara fo sanji 15 puru i ye kolosi. Moo jikindi ka fo ko be ke la. Baadiŋolu, wo le mu tooɲaa ti de, Miŋ be keeriŋ, ka bo teneŋ luŋo la ka taa fo dimaasi luŋo la, niŋ talaŋ 9 siita, Home Digital FM Suu Radio 99.9 Brikama saatee kono. Niŋ n kana moo daŋ, ali ŋa m borindi. Alhamdulillahi, moo ye a loŋ kuluŋo wo le loota ɲinaŋ. Kuluŋo kono, kuluŋo ye n samba sanji 3. Kuluŋo ye naa sembeŋ bee ŋa jii. Ŋa n na kuwo. Wo le mu tooɲaa ti. I be kuu wo kuu la, niŋ talaŋ 9 siita wulaaroo la, wo kuwolu ti jee, ŋa ali lamoyi nuŋ Miŋ be keeriŋ, kaatu a be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ, m be a sata la wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Aniŋ n ɲaa ye miŋ je, n ka a saata wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama de. Bayiri meŋ be keeriŋ, ŋa a kumaasee wo le ɲaama, aduŋ n ka a fo wo le fanaŋ ɲaama. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. I be gaadi, wo na kono ke 20. I be gaadi, wo na kono ke 23. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le. Salary maŋ fensi, dimbaayaalu ye tansi. Hard labor, minimum salary wage, karfajoo maŋ fensi. I si a je i si i la life bee dookuu, life savings maŋ fensi. Like when loŋ ntolu be n fansuŋ koddaa. Buwaareyaa, sotobaliyaa. Meŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Bulli Shop number 1, opposite Brikama Police Station. Sa faala mobile moƴƴuɗo, coggu welngu, mobile mo annduɗaa waɗay mo use haa ronka, hara mo bonaani, ko Bulli Shop yaata. Itel, Tecno, Samsung, e latest Nokias, kala façon mobile mo faalaɗaa, iwgol 500 yehi dow heɓa mobile keso pul. Ko honɗum habbotoɗen? Yehen Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Haa jooni o haaɗaani ɗon. Si on faalaama flat screen, façon mo faalaɗaa o e inch mo faalaɗaa o, sa hewtii Bulli Shop, a heɓay mo ton e coggu welngu. Men yeeyude receiverje kadi. Ara sooda bagasuuji receiver. Men yaha men waɗana ma fixe hara a yoɓataa hay. Original charger, original battery, screen protectors, ɗum fof no Bulli Shop, opposite Brikama Police Station. Si on faalaama heɓude ko laaɓi, koolon ɓe e 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Ton heɓoton mobile moƴƴo e coggu welngu. Baadiŋolu, mobile o, a daadiimaa, a garantiriŋo anduŋ waranti be a la. Niŋ i ye a saŋ niŋ a tiiɲaata ka a joosoyi walla i ye a dade. A ka soto daamiŋ doroŋ, wo lemu Bulli Shop ti, a ɲaa be tilindaalu ye Brikama Police Station la, Brikama saatee kono. Mobileolu miŋ be ko Itel, Tecno, Samsung, aniŋ ɲiŋ latest Nokialu, ka taa fo Huawei aniŋ mobile koteŋolu. Mobile o siifaa wo siifaa, a daadiimaa ka bo 500 la doroŋ, i si i fansuŋ mobile o soto. Walla n ka muŋ ne batu, ali ŋa m borindi nuŋ Bulli Shop number 1, a fele a ɲaa be tilindiŋ Brikama Police Station o la. N si kacaaɲooyaa noo niŋ telefonoo la le, 7799530 walla 9957262. Bulli Shop number 1. Cee baadiŋolu, n ka ali ko jaakaloo banta le de, sako alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka naa holiday la jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. I ko holiday laalu, Mandinari River Lodge, wolu le naata puru ka alu dahandi. Bayiri i ye buŋolu soto ali ye le, buŋolu minnu ye a loŋ ko i be temberiŋ, i daalu be sooneyaariŋ, anduŋ i buŋolu be beteyaariŋ. Bari baadiŋolu, a maŋ daŋ wo la de. Mandinariŋ River Lodge, i ka muru ne fanaŋ, i ka river excursionoo ke ali ye, wo lemu ɲiŋ ti ko, niŋ ali ye luntaŋolu le soto, walla ali dammaalu, ali lafita ka a loŋ n na boloŋolu be ɲaamiŋ, i se i bulandi noo kuluŋo kono le, i ye i yaayi yaayindi ka taa Denton Bridge, Banjul, ka taa hani fo Ɲombi. Bari i maŋ naa daŋ wo fanaŋ na de, i ko i ye dulaa soto le jee le, daamiŋ ye a loŋ ko wo le mu kuu dulaa ti, aniŋ i ka a fo miŋ ye beach, anduŋ i la jeelu be seneyaariŋ ne, moo buka i batandi niŋ i bi jee. I ko i la buŋolu mu ɲontaŋolu le ti, i la buŋolu i ye i bee dadaa feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le be itolu la jee, babaroolu aniŋ ɲantaŋolu. Walla atolu minnu ye a loŋ ko ali naata holiday la, lookuŋ fula loŋ baŋ, lookuŋ saba loŋ baŋ, kari kiliŋ loŋ baŋ, ɲiŋ ne mu dulaa ti daamiŋ ye a loŋ ko i si taa noo jee le, i ye seewoo soto, i ye i la holiday enjoy. Bayiri niŋ i naata a jiibee dandaŋo la jee, wo mu ɲontaŋo le ti. Bari i maŋ naa daŋ wo la de, i ye kulumbaa le soto le jee, kulumbaa miŋ ye a loŋ ko restaurant be wo le kono. Niŋ i dunta wo kuluŋo kono, a ka ke i fee le ko i be baabaa la kulumbaa le kono. Anduŋ i ye domoroo siifaa bee soto le jee le, kabiriŋ n na ɲiŋ African domoroolu, benna kinoolu, domodaalu, aniŋ yaasa sulu mbalahoolu. I ye ɲinnu bee le soto le jee. Baadiŋolu, Black Pearl Restaurant, ɲiŋ be Mandinariŋ River Lodge le kono. Anduŋ i ye a fo ko feŋ wo feŋ niŋ wo le mu ɲee la fannaa ti, i ka a fo minnu ye seafood, kabiriŋ ɲeelu baŋ, siifa siifaalu baŋ, ɲankaroolu baŋ, aniŋ deeriŋ deeriŋolu. I ye ɲinnu bee le soto le, anduŋ ɲee siifaa wo siifaa i ye a bee soto le jee le. Ɲinnu duŋ i lafita i ye tabiɲaa wo tabiɲaa le, i ka wo le ke, niŋ i lafita i ye a tabi, niŋ i lafita i ye a jani, niŋ i lafita i ye a tabi dinka, i ka a bee le ke ali. Walla baadiŋolu, n ko ali ye ko jaakaloo banta de, alitolu Gambiyankoolu aniŋ Gambiyankoolu teeroolu, minnu ye a loŋ ko ali ka naa naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ jari ka taa ɲiŋ hotel daa koleŋ baalu to, bayiri Mandinariŋ River Lodge, itolu be nakiriŋ Mandinariŋ na boloŋo faŋo le bala, i ka tara i la buŋ kono le, i ɲaa be baajiyo la. Walla n ka muŋ ne batu, niŋ i lafita booking na doroŋ, ali ŋa feeroo ke, ŋa Abdou kumandi, +220 7426521, walla 220 3219363, walla 7426521, walla 3219363, walla ali se email noo le, mandinaring@hotmail.co.uk. Baadiŋolu, Mandinariŋ River Lodge aniŋ Black Pearl Restaurant, ɲinnu le naata ka n dahandi laadulaa la fannaa la, aniŋ domoroo, aniŋ baaneehoo, walla ali ŋa n bori nnu jee. Global Properties, the only name that matters in real estate, is excited to bring you five new developments to cater to your property needs. In Tujereng, we offer you 131 plots in a vibrant community, easily accessible via the coastal highway, minutes away from the heart of Senegambia, to build your dream home on a 25 by 20 meter plot. In Sanyang, one of the fastest rising property values in the Gambia, close to the Atlantic Ocean, a place of tranquility, ideal for a perfect spot to invest in your future. In Bakoteh, a place called Paradise Homes, developed by Swami India International, provides you with a peaceful and pollution-free environment with a community park, a football field, internal paved roads, and street lights with ample parking and plantation at the heart of urban Gambia. In Brikama, at Bojang Kunda, we offer you 72 15 by 20 square meter plots located just 100 meters from the Brikama Highway with paved road, electricity, and water. And of course, our newest estate, Paradise View in Salaji, a paradise within a gated community with ample parking and a peaceful environment at close proximity to the coastal highway. With ample options to choose from, along with flexible payment plans, Global Properties is clearly the only name that matters in real estate. Call us today at 439 1.